Nga cang. Nga cang ma? Nga cang. Zia. Kari lo. Nga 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 pe tung lo. A nga ro lo. Nga lo um. Nga lo. Ya. Tu hi nga mo. Ti kha ra nan. A nga ko, nga ko rua. Ka ko rua. Nga mo. A nga cang. Oh, nga ko. Nga lo ti thul, nga ti thul. A nga a nga a nga cang. Okay. An rak chim ṭheo leicung ram nuam bik le khua nuam bik tiang ka phan. Siseh ka semnak Lairam a nuam bik ee. Laini sung i lenrual tling ten biatu hai le zaitin rem kha a nuam e ka semnak Lai lungrawn khua te kha. Kan siarmar an ka biak le zai tin rem kha. Ka ngai ko cang lai lungrawn khua te i chungkhar tling ten le rual tling he nuam te len lio caan ṭha hna kha ka ngai e ka semnak lai lungrawn khua te kha. Rili ral ram leicung khua dawh van khuavar tlang in cuan ning law lang hnga maw ram kan ṭuannak tlang leiluan siasi sai bawi ngaro khoi tlang thannak Paumual sinu lengluang ka ṭawl cia nenu khir nol um te hnga dik maw kan siarmar an ka biak le zai tin rem kha ka ngai ko cang lai lungrawk khua te i chungkhar tling ten len rual tling he nuam te len lio caan ṭha hna kha ka ngai e ka semnak lai lungrawn khua te kha. Lunghrap ah nai bang ṭheo lai maw pipu lennak khua le ram kha nitin ṭuan hniar khiah zalam hrawn kan lennak mualkip cul thei hrawn ṭinak le tinga lungdum lawm lio caan kha mitthlam ah na cuang e lai lungrawn khua te aw kan siarmar an ka biak le zai tin rem kha ka ngai ko cang lai lungrawn khua te. Vaurawng zun Vaurawng do Tlangaunak buan Tuzaan zong lunglawm tein kan rak in don ṭhan hna. Rak kan zohtu, rak kan ngaitu nan dihlak nan kut kan in tlaih hna. Nin chun hi May thla na 15 kum thong hnih kum 20 le kum hnih a si i titiang caan ṭha kan phaktertu kan Pathian a si. Pathian cungah kan i lawm, a min kan thangṭhat. Tuzaan hi Lungler, Lungler naih kan ti i Lungler khua nih atu lio kan miphun dothlennak cawlcanghnak ah min an i thlak caan a si. Kawlram chan tein an cawlcanghnak ni le nang tuzaan hi chimrelnak le ruahnak kan nei lai i bia he hla he tuzaan hin Lungler khua kong chim chim ding rel ding a ummi paohpaoh theih khawh ngaih khawh kan i zuam hna lai i sunglawi ngai in kan caan hi hman khawh kan i zuam hna lai. An cawlcangh ning, thazaang an chuah ning, an hruai ning hika hin kan van thei kan van ngai hna lai. Kan caan khai ka host kan tuan piaktu Pu Biak Cin Thawng sinah ka van chanh lai. Amah nih rem a ṭha ti ning an van kan chanh lai. Lawmhnak tampi kan nei tuzaan zong te kan biakmi kan Pathian thawngin kan rak phan ṭhan hna. Kan tlangaunak, kan dothlennak ah tuzaan ah hika hin Lungler khuami hna, ramkip ummi hna nih hika hin Vaurawng zunthil buan tual ah an rak chuak i kan dothlennak ding caah chawva he thazaang he cucun hika hin thin le lung le hmur le ka he an kan aupi lai caah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei. Lungler khuami hna hika hin Vaurawng cun thil nih kan in don hna. A kan telpi mi nan dihlak nan cungah lunglawmhnak kan nei. Anah a kan zohmi ramsung ramleng hmunkip kakip in Vaurawng cun thil rak cuanmi vialte kan Pathian nih nan rianṭuannak cio ah thluachuahnak thar in pe ko hna seh. Tuzaan ah hika hin voidang tawn bantukin atu lio kan dothlennak hi ho paoh nih ṭhut sawhsawh pi awk a ṭha ti lomi, i pi awk a ṭha ti lomi a si. I zong ah mang tiang ah kan i manh than i mang tiang ah ral kan do i ahohmanh cawl loin kan um khawh lo lio caan a si caah zaan ah hin hika hmun a rak chuakmi Vaurawng tlang kan aunak chungah hin kan dihlak a dongh tiang i hrawm dingin kan in sawm hna i kan in don hna. A dongh tiang kan ṭhutpi u law kan live zong kha share rak kan bawm rih u law minung tampi nih an kan hmu in kan theih i ral dohnak dingah an rak chuah cio khawhnak hnga ding caah kan sawm hna pakhat a si. Share zong kha rak kan bawm cio rih u ti kha kan in nawl hna. Le hika hin tuzaan ah lunglawm thanuam tein hika Lungler khuami hna nan mithmai kan in hmuh hna caah kan i lawm taktak. Minung tampi nih nan kan telpi khawh fawn. Cucun hmur le ka lawng si loin hla zong in nan kan telpi lai caah kan i lawm khun. Ka hin kan hlasak thiam Bawi Par zong thei lomi tampi nan um kho men. Asinain hlasak thiam taktakmi keimah ka umnak American keimah ka umnak state ah number one a simi si. I thiam taktakmi si hihi kan i bochan taktakmi si. Cun hika keimah rian a upa deuhmi cunglei vialte nih Hakha Thantlang ah theih lo awk a rak ṭha lomi PTLZ ka van hmuh i kan i lawm taktak fawn. Tuzaan ah caan saupi kan hmuh ti lomi, kan theih ti lomi a luancia kum tampi ah Laitlang a hninh bak i a rak hninmi a si. Tuzaan ah ruah lo pin kan van hmuh ṭhan caah lunglawmhnak tampi kan nei fawn. Hika kan pa le pakhat pakhat in anmah le nih theihternak kan van tuah te hna lai i khakha kan i hrawm te hna la. ECC ahcun hramthawknak ah hika hin nan chairman sawm hmasa lai i nan hruaitu nan i hruainak ah nan i hruainak ah chairman nih theihternak a van in tuah hna lai. Theihternak a dih khawh in amah nih biakinn dawtnak a herh a timi biatawi chimnak kha a van peh colh te lai. I cu dih cun hika hin a voikhatnak Bawi Chapar sinin hla kan van ngai te hna lai i cucun kan program kha mah khawh kan van peh hna la. Atu cun chairman Pu Thawng Zalin toidornak in kan sawm nangmah nih hika a rak ṭhumi a herh na ti ning in theihternak le cucun biakam dawtnak nangmah nih van kan tuah piak ding kan sawm. Si kan lawm tuk tu le tuzan lei he a sunglawi tukmi caan si le a bik in kan Lungler khua kanmah caan kha kan peknak cungah khan kan lawm timi te kha ka van chim ta le a hnu ah khan ka van nolh ṭhan te lai. Aw hlan ah theihternak kha ka van tuah ta la le hika hin nan van hmuhmi hna ah khan Pu Rual cu kan theih bermi si. Monica pa kha si. DC an um si kut van thil ko kha. Cun Pu Zabiak na kut van thil law amah he Lungler kan hruainak ah global kan chairman si. Kan lawm tuk. Milwaukee an um. Cun Pu Bawi Cung New York ah a um le si CNF ah caan saupi CNA ah a rak um i cun New York zong ah Chinland Club ah an hruaitu an hotu pakhat si le tuzaan ah hin kan telpi khunak tu kan lawm tuk. Cun Pu Sang Zel nih cu kan theih bermi si Laimi nih cun Canada ah a ummi si. Cun Pu Siang Ling Dallas ah a um. Pu Siang Ling na kan thil pek ta law. Si kan bochanmi kan pa pakhat si. Cun na van chimmi nungak Bawi Par Iowa kanmah Iowa State Marshall zong ah a ummi si kan Khrihfabu member zong si kan uang tukmi si. Cun PDLG Khampat ah a um lio si. Cun Pi Ngun Cia Pi Ngun Cia cu kan theih viarmi si Dr. Sum Nupi Dallas ah an um ve. Si ka vial kha theihternak kha van si ko seh law keimah kha cun nan ka theih ko lai nak khan keimah ka min kha Thawng Zalin si Iowa Australia ka um ve. Si lunglawmhnak kha van pe colh ko ning law caan kha kal lai ca khan tuzaan hi Bawipa thawng in Pathian thawng in caan kan van hmu kho ve le kan i lawm tuk hringhran ko. A busy tukmi, ai man lo tukmi, ram caah ai man lo tukmi, zan khatte hmanh caan khatte hmanh a din thiam lomi vaurawng nih kan khuami caan sunglawi tukmi zarhpini zan ah na kan peknak zong ah hin lunglawmhnak bia kan chim le vaurawng hi upat kan pek hna, kan in tizah hna, kan in dawt hna, kan i lawm tuk timi te kha nan vaurawng cungah khan vaurawng zun thil cungah khan lunglawmhnak hni khatte kan chim ta duh kan i lawm tuk hringhran. Cun tu lio caan ah CNA, CNF, CDF in nunnak a pe bak i ramdang a ummi vialte cun nunnak a pe cangmi vialte a sang bik upatnak kan pek hna timi te kha kan va chim ṭhan ta duh. Nan chungkhar vialte zong kan chungkhar vialte zong kha upat hmaizahnak kan pek hna. A sang bikmi tihzahnak upatnak kan pek hna timi te kha hika hin Lungler khua aiawh khan kan va chim ṭhan ta duh. Cun tuzaan hi nazi pahnih chung hrawng lawng kha caan kan neih caah khan kan nih le nih khan cun tampi kan chim lai lo. Kan nu le kan pa tu hi tam deuh in kan chimter te hna le a herh ahcun kan van chim ṭhan te lai. Cun tuzaan a pakhat te kan nolh duhmi cu Lungler khuami vialte zong nih a kan ngaimi vialte nih voidang ah kan kut kan samhmi kha a tlawm ngai caah khan a si khawh chung tuzaan hrim ah hin vei vaurawng ca hrim ah hin kut samh ding kha kan nawl hna le cun tuzaan ah kan khuami zong nih kan ti khawh tawk te kanmah America ummi Australia, Europe, Malaysia tiangin kan zapi te fonh in phaisa kha kan ti khawh tawk te kan van chuahpimi zong he ram caah dothlennak caah santlai ve hnga maw tiah kan van tenmi kha na kan cohlannak cung zongah khan kan i lawm tuk timi zong kha kan van chim ṭhan dah duh si. Vai Bu Alex nangmah nih caan dang kha va kan hruai ko law vai herh si le a dong lei tu ah kan van chim ṭhan te la tampi ka lawm. Kan lawm tuk hringhran. Si na computer kha tuzaan hi na struggle ngai le kan in theihthiam ngai ko. Na aw zong kha hong tik pah nan fiang tein ngaih khawh cu si ngaih har pah nan cun saupi bia na chim ding ahcun na remh ta hau te la hnu ahcun atu kha cu kan van theih khawh ko le si kan i lawm tuk Pu Thawng Zan Lin nan khuami hna nan i ṭhithruainak cungah le cucun hika zaanghlei nan cawimi cung kan i lawm le cu lawng si lo ka hin thawngṭha pakhat te tuzaan ah hin Lungler khua hna hi hika kan miphun dothlennak ding caah dollar ting khat le thong thum an chuah i cu dollar ting khat le thong thum pin ah cun tuzaan ah hin Vaurawng team caah hin nan herhnak poah nan mah nih a ṭha nan tinak poah thla te u tiah dollar thong li a hran tein an van kan put ti kha ka van in chimh hna. Hi Vaurawng team vialte kan dihlak kan put beng hna sih. Na lawm taktak a voi a si. Zan chiar te kan ṭhu nain zan chiar te record ṭial tu in um lengmang ko a mak ngai. Tu lio kan dothlennak he mu ca cun tu Lungler khuami hna nih Vaurawng team caah dollar 4000 a dang te i nan van put chihmi nan van kemh chihmi nan zak ceh te hi a sunglawi taktak i hmunkhat ah Vaurawng team hi a ummi si usila cu zan khat hi cu American restaurant a sang cemmi ah kan i dang men hna dah tiah ka ruah nain ai dang kho kan si lo caah dothlennak ṭhiamṭhiam ah kan hman ko lai i kan nih cu kan kut i a phanmi phaisa popo hi si khawh chungin a herhnak ah kan mizaw thlopnak ah maw asiloah a herh tukmi hna sinah maw khakha kan cheuhbauhmi hna le kan kalter dihmi kha si ko caah khan nan zak ceh i kan i lawm tuk hringhran. A herh cemnak hmunhma poah ah kanmah nih hman khawh kan rak zuam te lai ti zong kha nan cungah lawmhnak bia van chim kha ka duhmi si. Le cuti si ahcun kan bia sau lonak hnga ding caah ka hin hlasak thiam nungak bawi thupa voikhatnak tuzaan i nai tinhmi hlasa dingin ka van in sawm i tu cu nangmah caan van si selaw. Ka aw nan thei kho ma? Ka thei khawh. Okay. Hramthok cem ka sak dingmi cu Ram Iang Hlei Dawh timi sala. Na music kha a chuak lo. Sorry, ka music kha a chuak lo maw? A chuak lo tu kha. Um, Ikan biasa sama. Chuak rih lo. Na van remh ta la. Oh, kan van remh ta la cang caan tlawmpal te van ka pe lo lo zaangfah te. Lo lo kha van remh ta poi lo tuk mi si mu kha zan fatin mon kan si ko kan mah team zong he Pu Thawng Zaling kha na aw kha na off lo ahcun kan aw a lak lo deuh le zang. Eh, kan i lawm. Nangmah na on poah ah khan impact a um kan aw kha. Ca cun midang ka bia kan chim ah khan na aw kha na rak kan phih piak peng nak hnga kha van in nawl. Na technology kha cuti den tu caan kha um le mah aw khan si a um ṭhiam kha zong kha kanmah le kanmah zong a um tawn. I kan i lawm. Siseh law cuti si ahcun hika hin upa cem ah tikah Pu Rual Uk seh biahmai hawihlan cem ah biachimnak ka van pek ta lai i hika hin kan pa bik si theo lai ti ruahnak ka nei le anih hi kumkhua in upat lei panh ve cang nain active peng reh mi si kan i lawm tuk tuzan ah a kan telpi khawh caah amah nih tuzan i chim ai timhmi mipi sinah biaruahnak caan tawite hmangin a kan neihnak caan si lai nangmah caan. Ka lawm taktak tuzan hi seva rong nan cungah ka lawm taktak. Media vialte lakah hi Laimi media vialte lakah na ṭhachem nan si. Nan active ning le mi lung nan lawmhter ning le phaisa nan hmuh khawh ning le miphun ca nan ṭuanmi vialte hi zoh tikah kan i lunghmuih tuk i tuzan zong ah kan nih lungler zong caan ṭha nan kan pek khawhmi nan cungah kan i lawm taktak ti kha hmasa van chim ka duh. A lawmhnak bia cu saupi ka chim ahcun a dang kha a chim khawh lai lo caah kai lawmhnak cu cu vial si lo. Cun Lungler khuami nan cung zongah kai lawm taktak. Kei hi Lungler ngai ka si le kan khua i ka um lio ahcun Lungler rual uk ti kha kan tlang nih an theih viar lai ti awk tuk Lungler kha ka rak si ve. Falam ka um zongah ka lungler ngai, Thlantlang zongah ka lungler, Halkha zongah, Aizawl zongah, hika zong hin ka lungler ngai nain ka um lonak a sau caah lungler nih nan ka theih awk a ṭha ti lo. Thongkhat zakua 76 in Mizoram ah ka um i kum 20 rian ka ṭuan i thongkhat zakua 96 in hika hin Washington DC ah kan chungin kan pem ve. Ka um lonak hi kum 50 deng a si cang i cuahcun la Lungler nih nan ka thei ti lo i Lungler mi dik tak ka si ko timi kha van chim ka duh. Le tuzaan ah hin kanmah Lungler lawng kan si lo caah kan dihlak tein hi dothlennak hi kan theih awk chim awk khi tampi kan i nain caan kha a um lo caah a herh deuh i ka ruahmi kha tlawm tete in ka van chim lai. Hi dothlennak timi hi meithal kan nei kan kah i phaisa kan thawh i ti lawng ka si loin zeicahdah a herh timi kha a hmasa van chim ka duh. Cucu ka chim tawnmi si. Minung nih hin kan duh lo bikmi cu nehsawh si. Nehsawh khawhmi miphun kan simi a poi taktak si. Hihi Mirang nih ṭha tein an rak theih. Nehsawh khawh lo dingin um hna seh tiah Mirang nih Kawlram an lak i India an lak i a karlak ah Laitlang an lak tikah khan kanmah hi a dang tein um hna seh. Crown Colony Scheme in um hna seh tiah Churchill nih khan a rak pass mi a um. Mah cucu anmah tein uk hna selaw anmah tein nung ve hna seh ti kha si. Sihmanhsehlaw Churchill kha 1946 Prime Minister thimnak khan Italy nih a tei i Italy le Aung San kha an i chawn ṭhan i cucaah cun independent lei khan Italy le Aung San nih khan an mermi kha a si. Le hi lio hin ralbawi a rak simi kan Nelson Kapau te hna, Hrang Ṭhio te hna kha Mirang bawi nih khan Japan ral tuk ah khan ral ṭha taktakmi khan an rak chiah hna caah khan Laimi a dang tein nan i uk la tiah khan an rak chim hna i Laitlang kha independent ding khan rak tuak mi si. Mah cucu Laitlang kha battalion pali Laimi kha an rak um i cu battalion pali cu hriamnam ṭha tlaimi lawng te kan si. Nan defense lai, Laitlang nan lak lai, kanmah nih kan bawmh na lai. Nanmah tein nan uk la timi kha a rak si. Sihmanhsehlaw khakha ralkap ah naingzin tuah tikah ralkap a hrut deuhmi nih an rak chimmi Kawl nih an theih tikah Hrang Ṭhio kha Karen ral an tukter i a thi. Kan Nelson Kapau kan rak phuah i cucaah cun kha scheme kha a rak i tlolh. Le kanmah tein kan um ding kha Crown Colony Scheme timi kha voikhat kan rak tlolh. Cu hnu cun independent kan si. Independent lio zongah khan kan thei lo independent timi hi kan lut phot lai i kum hra kan um tikah kan duh lo cun kan chuak ṭhan la tiah min an rak thut. Thong sakua 62 ah khan Pu Hrang Nawl te pawl MP an si lio khan an zoh lengmang tikah ah Kawl he ram i hrawm hi a ṭha lo a si ko lo an ti i Binlung i minthumi pawl nih khan ah kum hra reng ti lo kan chuak cang lai tiah memorandum an rak ṭial. Cucu kan ap la ti an ti ni ah khan unu nih kan theih i niwin zong nih kan theih i ralkap nih aana an tingmi kha 1962 ah khan si. Cu ahcun Kawl he kan i pehtlaihnak vialte Pinlung sachoh kan neihmi kha Kawl nih a hlonh. Le khakha Laitlang caah kan independent kha zeihmanh a si ti lo tinak kha si. Thong 1964 ah khan Pu Hrang Nawl Hau in hi cu si kho lo tiah dothlennak kha kan rak tuah i kei zong kha ka rak i tel ve. Pakistan tiang i training ah khan ka rak kal ve i Lungler mi zong tam ngai kan kal i kan tlun li ah Kawl ralkap nih an kan bawi an kan kai ke el ah an rak ka khen. Le Mapu mi kha Mizoram lei in kan lut i Mapu mi kha pathum kan si. A kan zohkhenhtu kha pakhat a si pali kha Aizawl lei ah thong ah kan rak tla. Cuka cun ni 45 hrawng kan tlai. An kan hrumnak ka fak ngai. Inn cu voikhat cu thingtang an ka kalpi ka angtin ka phoih ka bawng chung no he lawng far tang an ka chiai. An rei falin a para ben an bun i kha biadik chim Pakistan ah training nan tuah ma tuah lo nan tuah ti ṭha tein ngai biadik na chim ahcun na nung la na ni na lih na chim ahcun na thi la an ti le biadik in sawn ka tim rifle in ka ṭih hleng lo zeicahtiah cun ram caah kan i thawi nanmah India in ka thah zongah ka ram ca Kawl in ka thah zong ka ram ca ka ṭih nemmam lo. Kan via Pakistan kan kal lo ti kha ka rak chim le cun an ka that ṭhan lo ka luat khat kan kan rak um. Le cu bantuk tai kan tuahnak cu right kha kan nei ti lo. Fundamental right timi kha Kawl uknak tang khan a um kho ti lo. Asinain Laimi nih kha fiang tein kan theih kho lo in a hmecem pakhat van chim ning law Chin Chin Hills Regular, Regulation Act ah khan pakhat te van chim ka duh. Inner Line Permit timi kha an rak kan siampiak. Cucu zeidah a si ti cun Laimi cu an tlawm tuk i an ralṭha tuk i an fel tuk i anmah dang te um ka ṭha ko. Cuti si lo ahcun inner line permit kan tuahpiak hna lo cun Kawl nih hin an miphun an hloh ko la an ti. Inner line permit ahcun hi Lairam ah hin Chin Hills timi chungah hin aho miphun hmanh anmah nawl loin an pem kho lo. A pakhatnak si. Anmah Lai miphun nawl loin ahohmanh nih inn an cawk kho lo. A pahnihnak. A pathumnak ah anmah nawl loin ahohmanh nih vawlei an cawk kho lo timi kha an kan tuahpiak. Mah cucu Kawl cozah nih a hlonh i asinain Chin Act tangah khan Lusei kha ai tel caah atu India nih kha act kha nei rih i Mizo pawl nih cu inner line permit cu an hman khawh rih. An ram chungah kala an pem kho lo. Kala nih inn an cawk kho lo. Kala nih vawlei an cawk kho lo. Him tein an um. Le cucu biapi tuk i atu ah an kan nehsawhmi le kan thahmi kan inn kan lo vialte an duah i a herh na lo a thi cen han hmawng nan cik na an kut nan tan nai ka vialte nehsawh pinah a zungzal i kan cung i tlung ding ti a nungmi cu kan right ka si kan right kan nei lo cun America pawl nih miphun hi tlau kho lo an ti te. Lai cu Lai si peng ko, minak cu minak si peng ko, mirang cu mirang si peng ko. An thi viar lo cu miphun tlau kho lo. A tlau khomi cu right hi si. Nawl neihnak pakhat hmanh kan nei ti lo ahcun cucu a poi taktak mi a si. Minung si ṭung i fundamental right neih lo hi ṭihnung bik ah an chiahmi si. Tahchunhnak pakhat te ka van chim ta ko rih la. India ram ah khin father of democracy an si i cu chungah cun Tripura state timi a um. Mizoram he khan ai ramri. An khuapi cu Agartala a si. Khakha Mirang nih khan kha bantuk inner line permit kha an rak pek mi si ko nain an veng ti lo i an ram chungah kala khan pem luaimai men thlak tikah kala me kha si an tei kho ti lo. Bawi an hmu kho ti lo pakhatnak ah. Pahnihnak ah an ram inn ṭha vialte lo ṭha vialte mirum nih an cawk dih. Annih cu labor an si. An ram cia cungah labor an si. A zei right hmanh kan nei ti lo. Thongkhat sakua 82 ah khan anmah miphun kha Di Burma an ti tlang min si. Hrang Khawl an timi nih naingan si tuah i hiti cun si ko lo kan ram cia cungah hiti um si ko lo kan doh hna hau ti ral an tho. Le an i tu ciammam kha lio khan Pu Sang Aw tu ceu pa kha khual a tlawn lio si airport an rak hren. Kan nih Aizawl kan um lio si. An i that ciammam i inn lakah an i dawi he an i that i airport ah an i dawi an i that i innpa chakthang kha an mui ai lo ti lo i an i hngal dih. A der paoh an thi. Tikup pa nih chimmi cu ka nupi Mizo si. Siangkhar kar si high school cachim ka si. Kan va tlawng hna i ani tu ciammam kan innchung na hung lut i ka pin thah, ka fale pahnih an thah hna, ka nupi an thah, keimah thah an van ka timi pasal ka ti nam tung vampang ai mi kai su i ka tuk na ka thah hna i he te kan i that i kan hmuhmi hriamnam paoh in kan i tu. Khualak kha dawi dawi le rak le au le ti thah lawng te thisen lawng te ka luang. Home Minister nih ka ṭhen hna la ti vanlawng in hung a ṭum kho lo vanlawng ka rong lawng lo kan i dawi tuk cah kan a thaizing ra ṭhan a si kho lo. Assam Rifle an van thlah hna i anmah le anmah kha tlangmi le vi kha an kap fawn i a si ko ti lo Panzau battalion an thlah hna i an cak tuk in nih cu an kan tuk in tuk meter tlanglam in kan suk in an kan ṭhen i cu ni thum chung ah cun million 2 kan thi ti si te. Million 2 an thi. A der paoh an thi. Innchung khat in miruak um thi a um i Punjab Battalion nih khan hohmanh innchung lut hlah van kan ti. Miruak kan phum i thi kha an ṭawl an ṭawl i thiang hirhiar um hnu an kan luhter. Nu vialte, nunau an thi viar i pahme kan tam ning cu kan tam ning cu. Asinain ai thleng kho ti lo. An ram kha inner life permit kan rak veng ti lo i atu zong ah cutin in cun an kal. Kan Laitlang khi atu in kan nehsawhmi lawng si loin kan tei hna lo sin a zei right hmanh nei ti loin kan ram ah mi in an kan tei lai. Kan inn ṭha vialte kan lo ṭha vialte an kan chuh dih lai. Kanmah hmun ah labor sal phun in kan um lai timi kha kan the hau. Kha ca khan kan do hau, kan tuk hau. Kan tuk lo cun America pawl in ti, oh man in tuk piak hna la lo. Nanmah nih nan ka hau, nan tuk hau. Nan ka ahcun nan tei la. Nan tei hrimhrim la. Um ti sia cu kan in bawmh hna lai ti tluk ka si. Cucaah cun vial cu ka chim rih lai. Nan cungah ka lawm taktak kan dihlak tein kan do hau, kan ka hau. Bawlung chuih bantuk si. Bawlung chuih khi forward an um, goal sut thiammi. Cun half back si la blender kan ti. Full back in goal bawh an um kha bantuk kan kan dihlak te kan ṭanṭi hau. Au tu zong a hau. Khati kan ṭanṭi ahcun kan dihlak te kan ṭanṭi ahcun kan tei hrimhrim ko lai ti ka man chim ka duh. Cun ralrin awk pakhat te bawlung chuih kha ka van tahchunh i nihchuak zong a si nain bawlung team mihrut team le mitcaw team bawlung an chuih le team tling veve kan si le mihrut cun ṭhung tuk le pungpung in an chuih le an hmual ṭha ṭha le asinain mitcaw cu an hmu lo. Bawlung thawng an theh ah an va tli le a rak hla pipi pa a choih sualmi hna te le cu bawlung an ting lo ti si. Asinain a dongh maro ta. A caan ti le referee nih a dih cang e ti le mitcaw nih ceilak in an tei hna. A chan cu mihrut nih anmah kawl lawng te an sut ti cu. Anmah lei kawl an sut le ceilak in an sut. Raldoh timi hi hi phu tampi kan um le kan thiam lo ahcun mah lei kawl sut zong a fawi te hihi kan i ralrin awk si. Cutiang cu ka chim khawhmi si kai lawm, kai lawm tuk. Hai. Kan i lawm taktak si. I kei cu ka bia sau ti lai lo. Le biakku sorry Bawitha kha tha cang theo la dah si kha Bawitha nangmah nih hla fung khat tein van kan sak piak ta law. Okay, music kha kan van test ko na ti khan zeitin dah khat a van um ṭhan le rak ka ruat thiam ko law. Um, Lairam Fing le tlang nih rawk ca Zil. Thing le tlang kip chuan suan ah Thing lo lung an hlau Va phuntin an aw dawh ni Lai ram dawh te lawm cio hna. Tlang hradan in kan ngai e. Philh ni na um lai lo. Ram sang leng hmanh si ram iang hlei dawh te. He ca nai dawh khun lai ram. Leng le val rual nuam thlai ma Tlang kip cu in an leng Ke phei shawt le nga hring do Mitthlam ah a cuang zungzal. Then kan siang lo ti zong ah kan sifah harsat ni Lairam dawh te mitthli he Cheukhat nih kan then ai. Tlang sadan in kan ngai e. Philh ni na um lai lo. Ram sang le hman si ram iang hlei dawt e. Kei ca nai dawt khun lai Tlang sadan in kan ngai e. Philh ni na um lai lo. Ram sang le hman si ram iang hlei dawh te. Kei ca nai dawh lai ram. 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 Hello. Ka lawm tuk. Si, Bawicha, Bawicha par si, nungak si. American kan state bak ah number one suimi si, number one tlaimi si. Le si sound system tha solo a awt that khi fiang chinchin hna. Ya computer nih van tlai kho phone lo, a phone in tu kha a sinpit nak ko in, a tlamtlin nak ko in a van sak i khamhan ah khan khat tluk khan ngaih awk tha, a aw that nak lang kho kan lawm tuk. Le siselaw tu ahcun hika hin kan pa kan pu Pu Siang Ling David Pu caan ka van pek ta lai i amah nih tuzan ah hika hin chim ruah a kan duhmi a chimnak caan si lai. Tuzan ah khan karlak kan tenh ta ka duhmi cu hika Hakha le Falam karlak i hartongmi hna, ral ruang i ramtang i ummi hna, inn khanghpiakmi hna, harsa ngaingaimi pawl hna caah khan atu hi kan kutsamh kan in sawm lio hna si. 50 100 tete kut tampi nan samh cang. Tuzaan hi a donghnak a si lai i tuzaan ah hin pe rih lomi nan um sual si cun pek khawh a si ee ti zong kha remind ka van in tuah ta hna. Cu pinah hika hin nanmah lungler nan chairman nih chim bantukin tuzaan ah kan zohmi lungler nan um paohpaoh ahcun kut samh loin kir a ngah lai lo ti kha nan chairman nih a ka cahmi si. Cucaah tuzaan a kan view mi vaurawng rak cuanmi chungah lungler khua paohpaoh nan um ahcun kut samh loin nan kir lai lo tiah hika nan hruaitu nih an ti hna caah khan a nawl nan ngeih le ngeih lo kha tuzaan ah hin fian dawh a si. E kan i lawm nan si khawh tawk te kha van i zuam cio tiah ka van in sawm hna i siselaw atu cu hika hin David Pu nangmah caan siseh ka lawm. Ai lawm. Vaurawng upa hna nan dihlak cungah kai lawm. Hi phaisa a thotu hna lungler le tuzaan a ngaimi vialte nan cung zongah kai lawm. Hi a bik ah keimah hi ka konglam van i meihset ta ding law Thantlang peng Lungler khuachuak ka si i 78 ka si cang i Pathian nih damnak ka pek ahcun hi hnu thla hnih ah 79 ah ka lut cang lai. I upa tu ah na chim caah khan upa lei kha nan kan hoih hmasat caah hin ka lung zong kha ai lawm chinchin. Tuzaan tonnak kan neihmi hi keimah ka chan chungah hin cun a sung bikmi a si ko. Le hi bantuk chan hna hi kan i tong ve lai ti hi kan rak ruat bal lo. Keimah hi kum 32 tiang hi Kawlram ca hin rian ka rak ṭuan i cawngsa ka rak ṭuan hmasat i cawngsa ka ṭuan hnu ah hin tamah wazam ah hin ka rak lut i Tatia Kawngsi ah khan EC myone EC member zong hi ka rak ṭuan. I hi chung vialte ka tonmi ah hin tampi hi thil hi an um i asinain tuzaan vaurawng he kan i tonmi hi ka caah cun a sunglawi bikmi a si. Hi bantuk chan hna hi kan fale kan tule nih hin nan ser khawh caah hin ka lung ai lawm hringhran nan cungah. Hi ni na hin kan nih nih hin kan si khawh tawk tein phaisa kan rak ap hna i kan apmi hi keimah duhning ahcun a zungzal in kan zal ah kan kenmi number ah hin ap hi ka duh. Cu number ahcun kan ap ahcun a ṭha bik lai, rian a ṭuan bik lai ti hin ka ruah i cu ni ap ka duh. Sihmanhsehlaw caan kha ai ton lo caah khan nikhat luan hnu ah kan ap i kai lawm ṭhiamṭhiam. I keimah ka phanmi cu hi kan i tuahnak hi thla hnih a tling deuh lo i hi May thla hi kan luan sual lai, ap kho loin kan luan sual lai i June, July thla hin kan phan sual lai timi hi ka phanmi a si. June, July hi kan pi le kan pu chan in kan ulh zungzalmi thla a si caah hin May thla ap kho loin June July chungah hin kan lut sual lai ti hi ka ruat i cu ka lungre thei. Sihmanhsehlaw kha silo khan nihin ni ah May ni 15 ni ah zarhpi ni ah kan ap khawh caah hin ka lung ai lawm. Hi hi phaisa hi dothlennak ca kan thlacam bu te he hriamnam cawknak dingah a bik in kan kholhmi a si i hi kan thlachim ning te hin a kal khawhnak lai ding zong hi thla kan cam chin lai. Le hi dothlennak ca hin cun atu ah hriamnam kha kan herh hrimhrim. Tampi nih cun thla kan cam, thla an cam. Bawipa sinah thla an cam a si. Bawipa sin thla cam ding cu Khrihfa kan si i Bawipa kan i bochan caah khan thla kan cam ding khi si number one. Sihmanhsehlaw kan Bawipa nih hin Israel pawl a rak ti rak hruai tik hna ah hin thla an cam lawng khan a pe hna lo. Anmah kuta i an ṭuan lawng khan Bawipa nih hin ral ral teinak hi a rak pek tawn hna. Cucaah cun kannih zong nih hin thlacam lawng si loin kanmah hrimhrim in kan i tel haumi a si. Kanmah hrimhrim in hriamnam kan kawl ve hau i hriamnam in kan tuk ve hrimhrim kha a hau cangmi a si. I David kong kha van chim ta ning law, David nih in Goliath a tuk tikah hin a tak lawng in a kal lo. Hriamnam ai ken. Kha hriamnam ai ken mi kha siling ai ken i kha a chai khan lung kha ai ken lung kha char i kha lung khan a cheh tikah kha lung cungah khan Bawipa nih thluachuahnak a pek i Goliath thih khawhnak i kha lung kha kha lung a chehmi kha Bawipa nih khan a bawmh tikah David nih a lung khan Goliath thih khawhnak tiang hma kha putter i a thah hriamnam. I mah kha hriamnam kha zeitluk in dah a kal ka ti si ahcun nazi pakhat ah meng 70 le meng ruk reng. Atu mifim pawl nih an tuat tikah hin Nazi saling kha Nazi pakhat ah meng 70 le meng ruk reng a kal i Goliath khat khawhnak tiang kha a pek. Cucu Bawipa kut kha. Lai kan tuanbia pakhat ka van chim rih lai. Pa lo. Pa lo a pu le kha cakei nih khan a seh dih hna i a pu cem kha a seh hmasat i a pu fale panga kha seh dih hna i pa lo nih khan hong chuak ve le pa lo nih a doh ve tikah pa lo nih khan raltuk kha cawn a nu nih khan raltuk cawnter a cawnter tu ah na tu kho lai ma ka pa lo nih ka tuk khawh lai a ti tikah khan na tu kho tak hnga maw ti khan test a tuah cakei tuk khawhnak ding in na cawng cang maw na thazaang a ṭhawng maw zeidah na lawh tiah mumte thlet i a tlikter i pa lo ai teng a nu nih na si kho rih lo cakei na tu kho lai cakei cu ṭhawng tuk nangmah kha tin tuk khawh ding si lo pa lo kha cawng rih lehchin rih a voi thumnak tiang lawng lawng ah khan pa lo nih khan lan lak khan mum te kha lan lak khan a tlik khawh caah khan na nu a nu nih khan na za na za ti hnu ah khan na pa kha van khan hriamnam ka thlak law tiah hal. Pa lo nih vancung a pa kha hriamnam hal tikah vancung a pa nih hriamnam a thlak i kha hriamnam in a tuk tikah khan pa lo nih tei. Cakei vialte kha thah dih hna, vawlei ral kha tei. Khakha kan tuanbia. Hi cucaah cun atu ral kan tuknak ding ah hin a herhmi cu hriam. Atu lio tuk cu pa le pa kan i ṭhuan lai, kan i pai lai i ka rethe zong in kan ṭhuan lai ti awk si lo. Nam in kan i dawi lai ti awk a ṭha timi si lo. Fei in kan kap lai ti awk a ṭha timi si lo. Vanlawng in a si, bom in a si, sniper in si, atu ah hriamnam ṭha ṭha kan hman tikah kannih zong nih khan hriamnam ṭha kan neih lo ahcun pa lo a pu le kha an hriamnam a ṭhat lo caah an lehcin zong a ṭhat lo caah. cakei nih a seh. Kannih zong kha khakha phan ve ding kan si caah khan hriamnam ṭha hrimhrim hi kan herh i kanmah nih kan cinh zong kha he tiah kan cin kha hau ve, kan thiam kha hau ve, kan cawn kha hau ve. Atu ah ka van chim kho lai. Kan u Hrang, Pu Hrang Nawl, Pu Ruat Lok zong nih a van chim kha. Kha hna kha Kawlram cozah doh ah khan an kal tikah khan hriamnam an nei lo. Hriamnam an nei lo i hriamnam lak ding ah Pakistan ah khan an tlik. Mi ta kha an i bawm i mi ta kha an tlin lo caah khan an pekmi hna an tlin lo caah khan kha aiawh ah khan an kalmi si kha khan lunglermi pakuan rak kal pahlei nga chungah pakuan rak kal kha hriamnam duh ah khan an rak kal kha hriamnam duh an rak kal tikah khan an kir le khan Pu Rual Uk atu hmasat bik i bia chimmi kha meithal in an kai i paletwa hmar khakha kum 50 le kum 7 a meithal kuan kha a el ah khan ai ken. Cun Pu Hrang Nawl te nih khan American sinah bawmhnak an hal tikah hriamnam an pek tawn hna. Cawknak nawl an pek hna. Kawl tangka in cawknak nawl an pek hna. Sihmanhsehlaw cawknak tangka kha an nei lo. Khoika hmanh ah va laknak an thei lo. Cozah sinah khan le an lak kho ṭung lo, tei kho ṭung lo. Cucaah cun an sungh i hnu ah thong an tlak i a kuai viarmar. Hi cucaah cun kan lehtuai bak khan thil a si cang caah khan atu ahcun vanlawng zong khan an kan kah caah khan Lungler khua zong cu fighter hrimhrim nih khan a kah caah hriamnam ṭha hrimhrim kha kan herh ve cang i kha caah khan kan thawhmi te a si i Lungler khua khua zakip i ummi a ram zakip i a ummi kan i fon i kan thawh i kan apmi te a si i mah te hi santlai ve siah kan thlacamnak bu te kan apmi si. Cucu tlamtling te khan kan i tinhnak bantuk khan amah he hriamnam lei he ai tlaimi ah hman khawhnak a sinak hnga kan bawm cio hi zong hi nawl kan duh hna. Hi cu vial cun siselaw voikhat chim ah tampi chim cu a ṭha lem lo midang khan um lai ca kan kai lawm. Ni lawm tuk, ni lawm tuk. Si ka kan pu Pa David pu hi kan nih tlang lei ah cun a thei lo kan um sumsum lo. I tuzan zongah hika hin ruah lo piin kan miphun hmai ah biatawi chimnak caan na nei i bia ṭha ṭha na chim ca lunglawmhnak chim cawk lo kan nei. Bia kan van peh ta lai i hika hin kan Pu Sang Zel kan u hika hin phuah thiam ha nih kan theihmi si. Tuzan zong ah hin a lungthawh ahcun hla zong a van sak kho men la herh ahcun i amah nih herh ti le ti lo si ko seh law na kan telpi ca lunglawmhnak tampi kan nei. Atu cu nangmah nih na herh bia van ruah ding in ka van in sawm. Caan ṭha ka neih khawh caah kai lawm tuk. Atu bantukin kan Kawlram dothlennak ah siseh, cun kanmah Laimi zalonnak ah siseh, biachimnak hi bantukin ka nei lai ti hi ka ruat bal lo. Zeiruangah ti a si cun kannih hi kan lungthin put a kal ding cu atu bantukin dothlennak caah hin kanmah nih mi kan hruai thluahmah lai i Cun teinak kan hmuh thluahmah lai i timi ruahnak khi si lem loin dothlennak ah hin zeite dal ka ṭhahnem ve hnga maw? Cun an tinak ah hin zeital hi kannih nih hin ṭhathnemnak kan nei ve hnga maw? Cun mi ah thazaang a chuakmi ah khin mah khi thazaang ai komhmi te ah khin zeital kan si kho ve hnga maw timi te kha mah kha ruahchannak i ruahnak a nei tawnmi kha kan si i cucaah cun atu ah kan pa le pahnih nih bia an chim i cun kei ka van chim tikah khan kei ka van chim duhmi cu Lungler nih hin dothlennak ah hin zeimaw te cu kan rak tel ve ko timi te kha mah kha kha ka van chim duh lai i a tawinak ten ka van chim lai i cun atu bantukin kan Lai mipi dihlak nih dothlennak ah thazaang nan rak chuah cio. Thazaang nan chuahnak ah a cheu cu ramtang ah um in meithal tlai in a cheu cu inn le lo khuasaknak hmanh ruat loin ram caah chaw le va tho in a cheu cu hlasak thiammi nih nan hlasak thiamnak hmang in guitar tum thiammi nih guitar tum thiamnak hmang in le a phunphun in mah thiamnak in cun Pathian lei in ṭhawnnak a hmumi zong nih thlacamnak in Pathian sinah nan hal i le khakha kan dihlak tein i hrawm in dothlennak caah kan i zuammi a si i cu bantuk dothlennak zong cu pakhat le pakhat zeidah kan tuah zeidah zei dirhmun ah kan um timi mah kha kha a kan chimtu atu ah ṭha tein a kan fiantertu atu ah vaurawng zunthil zong hi an cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Hi zong hi Pathian nih anmah hi dirhmun ah a chiah hna i cucu kan Laimi caah hin rianṭuantu an a chiah hrimhrim hna ti hi fiang te kan hmuh ca zong an cungah kan lawm i cun tuzan caan zongah kanmah Lungler nih zeihmanh khi chim tlak lo kan tuah vemi zong mipi sinah aunak tiangin kan hmuh khawhnak a si kan lungai lawm tuk. Cucaah cun tuzan ah kan biachimmi a ngaimi siseh kan hla ngaimi siseh tu dothlennak ca zeitluk le a herh timi an chim ciomi le hla an sakmi dihlak kha a rak ngaitu hrimhrim in an dihlak cungah hin lunglawmhnak tampi kan nei ti kha zong kha ka van chim duh. Cun a bik in ramtang ummi harnak tampi a tuarmi rawl hmanh khim in a ei lomi hna nan dihlak zong kha upatnak kan in pek hna. Nan thazaang der hrimhrim hlah u. A si khawh chungin kanmah zong ramleng in siseh ramchung in siseh kan in dirpi ko hna ti hi khakha zong kha ka biahmai ṭhiah chim ka duh. Cun a herh an ti si ahcun nan upa le nih a herh an ti si ahcun kanmah hmanh hi atu bantukin upa sampar hmanh siselaw a herh na ti ahcun hriamnam kan tlai ve ko la. Cucu zei ruangah ti ahcun kan ram dothlennak cun a herh timi zong kha mah ka kha cucaah cun ram dothlennak caah chawva in siseh thazaang in siseh neihchiah in siseh thiamnak in siseh cun thi nunnak pek in nunnak thap in a tuahmi dihlak vialte upatnak kan pek hna i cun a tuahmi vialte nan sinah kan dir ve ko timi kha Lungler mipi Lungler ngakchia bik in upa bik tiang kha kan dir ve ko cu tuzan ah kan u le an chim cang bantuk khan mah cu te zong cu chawva lei in tlawmpal te kan van i tel ve ti zong kha an van chimnak a si. Cucu biahmai ṭhi van si selaw toinak tan chim kai zuam lai i atu ka chimmi kha ni tuzan i kan nih Lungler nih Mipi sinah chim kan duh vemi cu Lungler hi dothlennak in kan i tel ve ko. Cun thazaang zong cu a herh ahcun kan chuah ko lai, hi hnu zong kan chuah ve ko lai rih in. Cun atu bantukin hruaitu ṭha nih kan hruai u, nan hruainak kha kan zulh ko lai. Kannih hi hruaitu mi hruai kho le a chimrel kho sihmanh lah selaw mi hnu ah zul i dothlennak kha caah khan fek tein a kal ding kan si ti kha ka van chim duh i le cucaah cun kanmah lei in dothlennak ah zeidah Lungler nih hin kan i tel ve ko dakaw timi te kha tlawmpal te chim tlak cu si lai lo midang sin hna cun sihmanhsehlaw tlawmpal te ka van chim la tawinak in. Kan ram uknak cu ṭha lo i cu tikah cun thongka zakua 80 kum riat September thla ah khan kannih zong cu dothlennak ah biatak tein Rengkun sianginn ka kai lio si khakha economic in final year ka si lio si. Le Rengkun ah he tiah lam kan zawh hna cucu a si kho lo. Halkha he tiah lam kan zawh, Thlantlang ah kan hawile lam an zawh. Cun Falam, Mindat, Tidim khat kan an ti sihmanhsehlaw zeihmanh a si kho lo i khakha hranhram in uknak an chuh tikah kannih zong kha ramchung um awk ṭhat ti lo caah khan minung pahra cucu Mizoram lei ah kan rak kal. Cu hna zong cu upatnak pek ka duh hna cheu an thi cang. Cucaah cun an min ka tei ka chim khawh tawk ka van chim lai. Tahan lei in Pu Sawma cun Falam in Tluanga cu khawh cun cu lio ah Rengkun ah Aung San Suu Kyi a va tongmi Pu Khuk Lian le cun Sang Hlun Pu Sang Hlun le cucu Halkha ah khan keimah le Uk Lian Thang le cun Sang Za Hmung Sang Za Hmung zong cu Kachin ram ah vei nunnak a pe hmasa cung pawl ah khan ai telmi si. Le keimah cucu Halkha in cu kan hawi le ka timi cu kan zulh hna i Thlantlang ah Pu Sui Khar, Pu That Ci, Pu Za Hung nih kan sinah an kan zulh ve i cun kan kal i Ṭio kan tan ah hin minung pahra kan si. Cucaah cun dothlennak caah hi a hram ai thok lai caah Ṭio lung pahra tiah cu zong cu Ṭio lung pahra cu Ṭio nel ah tlanglo le farkuang karlak ah khan Ṭio lung kha pakhat cio kan put i cucu kan rak chiah. Le cu zong cu nin ni ah hin a um ko rih tiah kan hawi le ai telmi a kalmi zong nih cun an ti. Sihmanhsehlaw a cheu cu ti nih a lak i a hlan kan chiah bantuk a hmunhma um ti lo ti. Le a tawinak in ka van kal ko lai. September ni 15 ah refugee hitin cun kan i cawm khawh lai lo ei awk kan nei lai lo caah kan ti i refugee kha Champhai in kan sok i mah cucu cu minung pahra le a hnu ah khan kan hawile kha an hung pha thluahmah i mah kha khan September ni 15 ah khan Champhai camp ah khan refugee camp an kan pek i Champhai camp lawng si loin Saiha ah khan thlanglei Laitlang mi hrang caah khan refugee camp kha an kan pek. Le cucu kan Laimi ramleng i kan chuahnak refugee in kan umnak ke cu a hram ai thoknak mah cu si. Le cucaah cun cu zong ah cun zeihmanh santlai lo kan nih Lungler cung cu Pathian nih cu chung ai tel ding cun an rak kan telh ve ti te kha ka van chim duhmi si. Cun minung hi kan ruahnak he Kawl uknak tangah kan um tuk i kan um tuk tikah cun kan Lairam ca zeidah a herh timi khi kan chungkhar ca zeidah a herh timi khi theih a har ngaingai mi si. Le mah kha ca kan ca kan cawng ko, cu ko cun rian nan ṭuan, zung rian nan ṭuan cio ko. Le khakha lo zong nan thlo ko la. Sihmanhsehlaw Kawl uknak dih a kan nenh tuk tikah thil kan theih ko lo tikah Cawmphai khem ah zeidah chuak kan ti si ahcun kan min ah khan cu Cawmphai khem ummi cu BDF tiah an rak kan ti. BDF timi cu Burma Democratic Front ti si. Kei cu ṭio ka tannak kha Kawl caah ṭuan dingin kei cu ṭio ka tan lo. Kan Laimi caah rianṭuan dingin a si caah zei kan ti hnga kei cu mah kha kha BDF kha kei cu ka pom lo ka ti i mah cu ahcun tampi ka chim lai lo. Mah kha khan kei kha caan kha khi remcang ka kawl i cun Aizawl ah khan ka kal i November ni kua ah keimah le Tluang Lian kha CNF timi Chin National Front ah hin Falam Tluang Lian le keimah he ralkap ah khan kan rak lut. Le kan luh khawh in nihra-ni ah khan Thailand border ah training tuah ding in an kan thlah i cu i CNF ralkap ah a rak lut hmasa cemmi minung pahnih zong ah hin Lungler mi hi kan rak tel ve ko timi te kha a hnu ah zeihmanh santlai hmanh hlah selaw kan i tel ve mi cu tuanbia cu tuanbia dah chim ve ko lai caah mah cu te cu ka van chim duh i sihmanhsehlaw a hnu ah Thailand ka hung tlung i thil tampi buainak um ti kha cu nan rak hngalh ko lai. Le nan hngalh cio bantuk khan kha buainak zong kha atu an highlight ka tuah duhmi si lo. Le kha tikah kan hawi le an hung kir tik zongah cun buainak kha a reh lo i cu tikah zeitindah dothlennak kha kan tuah lai an ti anmah chung zongah cun a um tikah anmah nih khan ah si hi hnu ah thil ṭha in kan kal khawhnak hnga an ti. Mah cu thil ṭha i kan kal khawhnak hnga caah kanmah minung hi i thlen nawn ko sih an ti caah mah cu ahcun cu lio i a lu cem an president No Than Kap kha ai ah khan anih kha i tel ti loin interim government an rak phoih i an rak form i mah cucu Professor Biak Lian Thang timi nih khan a rak hruai hna. Mah cu a rak hruai hna lio zong ah cun Aizawl ah high school cachim ka si i mah cu zong ah atu ka bia ngaimi atu CNF hruaitu vialte zong nih an theih ko lai. Cucu ka inn ah khan nihnih an rak ra i kei cu cu le cu cu sin ka chim an rak tlaih tuk hna i midang inn ah an rak um ngam lo. Le cu sin ka chimh tikah nungak tlangval kha an hung lut zungzal mi zing he zan he lut men si tiah ka inn kha him tuk an ti i ka inn ah khan nihnih cucu interim government caah khan an kalnak ding vialte an rak siamnak he ka inn hi a rak si ve ko timi te zong kha chim ka van duh ve i mah cucu cu zong cu dothlennak caah a biapi ngaingaimi mah kha khan annih zong kha thazaang thar kha an van lak in ni ah khan kan kalmi si. Le dothlennak cu atu kan ti bantuk khan kan duh ning ah kal kho lo. A kal kho lo tikah ahohmanh i mawhchiat hlah usih. Mipi nih sihmanhsehlaw zeidah kan kal tikah khin zeidah kan cah lonak si cun zeitindah kan thlen la timi te kha kha zong kha mah kha kha a biapi ngai. Hruaitu ca zong ah siseh, cun ralkap ca zong ah siseh, ral do cuahmah mi ca siseh, mipi ca zong ah siseh, mah kha kha a biapi ngaingai le hi bia ka chim tikah pakhat te van tanh ka duhmi cu hi dothlennak ah a biapi ngaingaimi Aizawl ah biatak tein rian a rak ṭuanmi ka kawi lengmang hi rak um hlah selaw CNF tuanbia hi phundang zong in a kal hnga. Cutu cu hailei ka tuah lai lo i lengmang tu cu thil ṭhi si lungler mi a si ve timi te kha tu kha chim ka duhmi si. Le cucu tuanbia kan timi zong hi a ngaingai kan ti lo si ahcun hruaitu le a chimtu nih khin cun a ṭialtu nih khin a dang in an ṭial si ahcun cucu tuanbia kha a dang in kal kho. Sihmanhsehlaw a dikmi tuanbia cu a tlau kho lo. Le nihin ni zong ah hin tlawmpal te cu a lang ko la, a lang ko lai. Le mah kha tikah khan dothlennak cu khatia van kal tik zong ah khan atu ah kan hawile tampi nih an kan thihtak. Le mah kha lak zong khan tlawmpal te highlight kha kei cu dothlennak kan lungler mi nih zei kan i telmi timi tlawmpal te tel ka duh caah khan mah cu ahcun Kawi Chan Hmung, Pu Chan Hmung kong zong tlawmpal te van tel ka duh. Dothlennak an van thok i thazaang biatak tein rak ngeih lio thong ka zakua sawngkua kum sarih ah khan Camp Victoria ah second conference CNFP conference lianpi an rak tuah lio ah hin mah cu zong ah cun kan khuami Pu Chan Hmung he CNFP i hruainak ah Justice Department kan timi tazazi a phoih ah khan atu i a kan thihtakmi Major That Ci hi amah kha Rengkun in BALLB law degree a hmumi si caah amah kha hruaitu a si i mah cu a bawmtu ahcun atu zongah nihin ni zongah ramtang ah raltu cuahmah mi kan hawi upatmi Pu Thang Zen le cun Pu Chan Hmung kha mah cu member cu an si. Cu lio ah keimah zong ka rak kal ve i cu lio zong ahcun kan khuami ah midang cu ka hmu hna lo. Kan khuami ah ralkap siang al zong kha cu khem ahcun kan rak ka tong. Le Ka bia sau lai caah ka bia ka van donghter lai i le cucaah cun kan i kan khuami hi Hrang Nawl nih dothlennak a rak tuah lio zongah khan a khua cun ralkap hi a tam pawl kan rak si ko la dah. Cun atu dothlennak zongah hin kannih khua hi kan rak tel ve ko. Sihmanhsehlaw atu ka chim ka si i minung nih duhnak in a si kho lo. Hruaitu zong mah duh ning a si kho lo. Pathian nih a rem a ti lo si ahcun le cucaah cun nihin ni ah zeizat dothlennak kan um kha a biapi si loin kan um zongah kan ṭuan, kan um lo zongah atu bantukin lungthin tak tein zakhat zakhat he lungler mi nih dothlennak he kan dirpi. CNF siseh, cun CDF siseh, kan thleidang lo. Cun aho nih nan hruai, aho nih vai hma nan lak timi zong kha upatnak kan in pek dih hna i aho kha kha zong kha kan nih caah khan a biapi chia loin dothlennak ah kan ti khawhmi paoh kan ti ve la. Ruahnak lei in a herh si ahcun ruahnak zong in dothlennak cun kan i tel la. Nin ni caah hin dothlennak ah hin pakhat le pakhat i soisel le pakhat le pakhat i mawhchiat caan si lo. Kan tuahmi tu kha cun dothlennak ah kan duhmi te si a si ahcun am vai fiang tein positive tein chim kha a ṭha. Sihmanhsehlaw dothlennak ah kan hawi ṭha bik simi Andrew Ngun Cung Lian bantuk hi cu si ding si lo. Amah khi saupi keimah he umṭimi kan si. Nihin ni ah ka chim hi a ngaih ve ahcun rak ngai seh. Andrew Ngun Cung Lian bantuk khi ahohmanh kan si ding si lo. Zeiruang ah tiah cun mah ca kan ruah si ahcun atu kan u le an chim cang bantuk khan zeitik ah dah Laimi nih zalonnak kan hmuh khawh lai? Kanmah ca kha si lo. Kanmah cu atu zongah kan thi men ko la, cun kanmah cu zeihmanh kan si men lai lo. Sihmanhsehlaw kan tuahmi kha kan Laimi ca si awk si. Cun atu i a rak chuak dingmi ngakchia, atu i a rak chuak rih lomi mah kha hna caah khan generation mah kha ci le kuang kan Laimi ci le kuang le kan Chinmi ci le kuang hrangah khan mah kha dothlennak kan ti bik a si ti kha ka van chim duh le cucaah cun ka bia ka donghter lai. Kan Lai kan mi Lungler nih kan tuahmi hi zeihmanh langmi zeihmanh um hmanh hlah selaw atu bantukin kannih zong nih dothlennak ah cun a si khawh tawk in thinlung thazaang neihchiah in kan ṭang ve ko lai timi te kha nan dihlak a kan ngaitu nan dihlak upat pek buin le ramtang ah ral do cuahmah mi le harnak a tongmi hna le cun an inn lo chuahtak an inn lo kang in ramleng ah harnak a tuar cuahmah mi hna ralzaam pawl nan dihlak upat pek bu in ka bia ka donghter. Kai lawm tuk. Si, kan i lawm tuk. Luan ciami tuanbia tampi na van kan hmuhter khawh, lunglawmhnak tampi kan nei. I siselaw pakhat in kan van peh ṭhan ta lai i ka hin kan u simi Peter Z mui kan hmuh lonak sau tuk mi si. Nangmah nih na siaherhmi biatawi te chim na duh zong si le na van chim ta lai cu khawh na sak piak khawh ding a rem si ahcun thla fungkhat in na van kan peh piak chih la ti kha ka van in nawl. Tu cu nangmah caan siseh. Si. Tuzing Vaurawng zunthil dothlennak ah hin ruah lo piin kei zong caan nan van ka pek ve cah hin kai dawm ngaingai. Le tuzing caan ah hin kei cu zeidang cu a chim zia zong ka thiam lo le caan saupi kan hmuh ti lomi kan hmuh khawh ti lomi ramleng ah ummi ka pu Siang te hna, ka pu ka pu Rual te hna, pa Zel te pawl zong kha ruah lo piin an muinak kan hmuh hna le rak i lawm taktak. Le hlasak zong hi mizapi hmai ah upa kan si cang le hla ka sak lonak zong hi sau le ka ka ngamh zong hi ka ngamh ruam ti lo, ka zenh ngaingai. Asinain ka ti khawh tawk tein ka van i zuam ve lai le atu cu Lapsawng kha nan van ka report mi te kha lapsawng ka van sak la le lapsawng zong hi vai sak zong hi ka lung van tho ngaingai zeicahtiah cun lapsawng hi ka sak lonak sau taktak a philh zong hi ka philh thlu cang. Biakinn hna cun an hei kan kum chel an hei kan thiah pah ve le Pathian hla hi cu kan va sak pah tawn ko nain lapsawng hi cu ka sak lonak sau ngaingai cang le laksawng te kha nan van ka fial le ka lung a tho ngaingai ko le nan van ka request mi te laksawng ka van sak la. Kei lawng maw umhar lungleng in ka tuar tawn, ka ruat tawn. Caan i kan ton len na lungkhat te i dawtnak bia kan chim mi kha zeitik hmanh thil hi a um lai lo. Kan ngai tu kan hiang a zungzal in nangmah ngai ka lungleng ka tuar tawn. Zan mangman lo ka dawt hmel ṭha hoi Thim lo par bang in reh lai ka sian lo cu. Nang he to lai nak ding ah ni le thla an liam hi ka dawt na hngal rua lo. Cuai lo par bang khin ka dawt par ve ko law kan za tial kutal i tai u si. Kan ngai tu kan hia kan zungzal in nangmah ngei a lungleng ka tuar tawn. Zan mangman lo ka dawt hmel ṭha hoi thing lo par bang in reh lai ka sian lo cu. An kan ne ruangmang a dai cang lai mu ruah lo i phungthennak a chuah hi Thiannak in a kha deuh hi baw lei ka zuam hrim lo e ai nang par kan ngai tu kan tiang a zungzal in nangmah lei a lungleng ka tuan ko zan mangmang lo ka dawt hmel ṭha hoi Chim lo par bang in reh lai ka sian lo cu kan ngai tu kan niam a zungzal in nangmah ngei a lungleng ka tuan ko Zan mang mai lo ka dawt hmel ṭha hoi. Lo par bang te lai ka sian lo cu. Ka lawm tuk. Le kei cu ka holh rih lai lo i kan nih vaurawng ti hi lunglen hmangmi tam ngai kan um ve i ka hin Pu Van ka van sawm ta lai. Update a van tuah pah lai. Cucun a lung ummi a van chim pah lai. Caan tawi hmang in. Siselaw, a ka ti te la ka ti ṭheo. Siseh update ka van tuah ta lai. Pu Sang Hlei Thang, Lungler, Melbourne khuasa, har tongmi hna ca dollar 100. Bawi Sang nu le pa Thangzang, Brisbane i khuasa har tongmi hna caah dollar 100. Cucu an van pek. Te vial kha update si rih selaw. Atu i Zizi nih hla na van sakmi kha 1981 ah na kha na hei ka ṭhial le a ceh ka ceh lo ti khi a si ko. Si kan i lawm taktak si. Na song system belte kha atu chan he cun a van har deuh vak le mu. Khati van ngai ah khan hlasak thiam ṭial zi aw a lo tuk ti awk te khin a um. Van ṭha selaw cu song system kha van ṭha selaw cu na no lio na nungak lio na aw bantuk tluk bak in na chuah khawh ti kha keimah i ka ngaih ning te si. Na duai lo na duai lo nai sai ah siselaw mah vial kha siselaw tuzan caan ah Lungler khuami nih a ting he Vaurawng tlang nan hong kai mi cungah tangka nan chuah lawng ka si loin hika hin kan pa le nan mui ka van hmuh hna tikah hin vei thinlung khi zeitindak a hong um ṭhan ka hin Saya David Pu zong siseh Cun Pu Rual, Pu Rual Uk zong siseh, Aizawl i ei ei lio i khua kan sak lio, nan inn le nan lo i ka ṭhut ka dir, Monica chuah ka te, ka lung khi a van leng ngaingai. Ka hin usang uzel zong atu a chimmi vialte kha ka um lio a si ve le a tak hin atu ah hin ka van feel ṭhan le zeitindah ka thinlung vialte khi a cawl dih si tuzan ah kan van i tong kho hna le a lawmhnak hi chim cawk a si lo si nan thil tuahmi nan biachimmi Saya David Pu nih pa lo tuanbia na van kan chimh tikah ka pa nih a rak ka chimh tawnmi si ka pa hi Pathian a zum lomi Lai phung um a rak si. Tikah pa lo tuanbia van chimmi kha kan Bawipa Jesuh Khrih he khin ka rak lawhter. Ka no lio tein kan kan Bawipa Jesuh Khrih zong vawlei ah pa a nei lo le kha bantuk te kha van ka lawhter i tutan kan dothlennak ah a tahchunh zia na van thiam tuk a ṭha kho tuk le ka pa mithi ka pa hna ka van thei te khan ka um viar le ka thinlung he ai cawh panok dih atu hi zei hi chim ning au ning ti awk man hi lungfiang lo pi in ko mi nan mui hrim hrim kan hmuh khawh hna tikah lunglawmhnak in ka khat a dang khuami dang vialte zong nan mui hmai te kan in hmuh tik hna ah kan i lawm hringhran. Siseh mah vial siseh law a hnu deuh ah kan van chim te lai i a donghnak te ah Laimi Chin State chungah ṭepphel chuah hmasa bik tiah keimah nih cun ka pommi lawmhnak ni a kan chuahpiaktu Uzel nih khan ramhla na phuah tharmi te fungkhat cu a zeiti si zong ah na van kan ti piak te ta te la ti kha ka van in phut ko. Kha se se o Pu Alex kai lawm. Lawm tuk siseh. Pu Cung Thawng update na neih ahcun update na van chim khawh cun na neih lo zong si le hika hin Lungler khuami hna sinah lawmhnak bia tawite van chim ta ve law tiah van in sawm. Hello, Pu Alex ka lawm. Kan hawi le biachim rih lomi tampi an tan caah ka khat ki ti tak tein van chim ta ka van duh ve mi cu Kan pa le a chim rih lomi kan hawile zong an tan rih caah kan pa le nih bia an van kan ruahmi chungah Hrang Nawl tapung in CNF aa rak na thawk ka in nihin ni tiangah Lungler khuami kan ram le kan miphun caah nan cawlcanghnak te highlight te nan van kan tuahpiak mi kan hmuh tikah kan Chinram caah thazaang ngan taktak in nan si khawh chung in nan cawlcanghnak kan hmuh. Tuzan zongah dollar tingkhat leng a bik in Vaurawng ah thongli nan van kan phorh hoi. Nan cungah kan i lawm tuk. Lungler khuami khuaza vanrang tang mi vialte hme bik ngan bik tiang kum no bik kum pa bik tiang nan cungah kan i lawm tuk. Bawipa nih thluachuah an pe hna an pe chin hna selaw tuten ni nan van kan phurhmi phaisa hin Pathian nih thluachuah an kan pek pek lai i teinak kan hmuhnak ding ca cang hram ko seh tiah nan cungah lawmhnak bia ka van langhter ta duh. Tampi ka lawm pu le. Se lawm tuk sile update kan van pe lo lo ko lai caan kan lak si caah khan ka hin Hluan kupa update na neih mi te van kan chim law cun lawmhnak bia tawi te zong na van chim ve nak lai ka van in sawm. Se se update kha ka van tuah hmasat lai. Se update ti tikah tuzan ka Lungler nih dollar ting khat le thong thum pinah kanmah Vaurong team sinah dollar thong li nan van chuahpi mi pinah atu ahhin Lungler khua lawmhpinak dirkamhnak ti khan lunglawmhnak langhternak khan ka hin kut sammi te zong hin van um hna i kan lawm taktak le kan chim bantuk khan tuzarh chung hi Falam le Hakha karlak i harnak tongmi hna ca i i zuanhnawhnak kutsamhnak kha si i kha khan tuzan hi a donghnak a si le kutsamh ciam nan cung tampi kan i lawm i atu caan karlak chung zongah hin khaka kutsamh duhmi nih khan cun tuzan kan program hi donghnak si lai i hi hin cun a kuat kan a kuat kan kuat colh ding si cang caah khan kha donghnak si kutsamh mi te nan cung kan i lawm le ka hin aman thawhmi hna kha Peter Terzi Lungzarh 150 ka hin Numang Aibur kan i thlacam thlacam pengmi kha si ni thlacam lawng a za lo kut sam zuan hnawh hrimhrim hau tin zakhat van van kan kuat ve kan i lawm. Pu Ngun Tling Lungding tin zakhat hartong mi hna ca Sang Ṭhio family Lungler hartong mi hna ca tin zakhat Pu Cung Lian Cung Lian Thawng Lungler Lungler dirkamhnak ca lawmhpinak ca ti zahnih Malsawm Lian Mualkai hartong mi hna ca ti zakhat Apollo Thawng Zathang Lungler kha Lungler lawmhpinak ca ti zahnih Hoipar Lungler zakhat tu lawmhpinak ca Lungler dirkamh lawmhpinak caah Rampeng Thang Lungler zanga hi Lungler dirkamhnak caah kan Pu Zabiak ka i a ṭhu ve mi Pu Zabiak zanhnih hartong mi hna caah MC Tluang Zathang Lungler 150 Lungler dirkamh lampinak caah Pu Thawng Zalin hika rak ṭhu ve mi Lungler chairman si zakhat ka hin Lungler dirkamh lampinak caah Bawi Za Uk Lungler zakhat kha Lungler lampinak caah Bawi Min Cung si Bawi Lian Sam rak lut i 50 Lungler dirkamh lampinak caah cun Biak Lian Sang family Leitak si 50 si harnak tongmi hna caah si le si kuran beng ta hna usih ti rak te mu lawmh tinak si kan i lawm taktak i si kan man theih cio bantukin atu ah kan pa le hi kan dothlennak ah tuanbia a neimi lawng te kan pa le taktak an si hna. An tuanbia hi nu pakhat cio zan khat hi cu a chimrel ngaih phu lawng tein van si hna i caan karlak ah tawi tein an van chim cio mi ah khan atu ah rak theitu rak ngaitu zong comment zong ah khan tampi in tial an bia ngaih nuam tuk tuanbia nei mi lawng te pe nak si hi ti kha atu an kan van theih hna i kan i lawm taktak. Atu tan kan miphun dothlennak ca zong atu ah nan tuanbia nih siseh nan chimmi bia le hla pawl nih khan siseh atu ah tampi thazaang thar zong kan pek lai ti zumhnak ruahchannak kan nei. Atu ah hika hi vialte dollar he zong atu ah tlang varong tlang chuak in hika ah kan miphun dothlennak caah roling tuanbia nan van ṭialmi cu kan miphun nih hin a philh lai lo. Hi tulio vaurong dothlennak timi Spring Revolution nui u hlan ni ca hin Rungliar khua hi min ai chal kho nan si. Hika ah nan tuanbia zong in min ai chal kho nan si. Cucun hika tuahsernak cawlcanghnak nih le nang zong in min thar ai chal kho ṭhan nan si i nan cung kan i lawm tuk. Hi bantukin Lungliar khua atu nan cawlcanghnak ban khua dang cio zong nih khan thazaang thar tampi kan man lai lai ti zumhnak ruahchannak kan nei i khua dang cio zong nih khan thazaang a chuah rih lomi zong nih khan van i cawn cio rih hna usih law atu kan kan man thanh lengmang bantuk khan tulio kan miphun nih herh tukmi lam um chun te ahhin cun thazaang chuah cio hna usih ti khan ralai mi zarh chung zong ah khan a khua khua khan tu hi tansi an van tuah thluahmah cang i June thla tiang khi lawng lo nga cha khan ti tlang man chuak ding khan an um thluahmah cang i kan i lawm tuk. Thazaang tampi kan miphun dothlennak caah thazaang tampi si hi bantuk cawlcanghnak thawng in kan dothlennak hi kan tei hrimhrim lai timi zumhnak ruahchannak thar thazaang thar kan pek caah kan i lawm tuk ti kha ka chim khawhmi si ko seh. Tampi kai lawm Pu Alex. Ka lawm tuk kha si cun nga kan caan hman a nuam a nan bia rolling nih i tu hi caan saupi zong kan peh kho men le si ahcun ka hin ka nu ngun pi ngun cia ka van sawm ta lai i amah nih tuzaan ah ka han hi sunglawi tuk caan karlak te a van kan kan piak ve caah lunglawmhnak tampi kan nei. Nangmah nih tu caan ahcun na lung ummi bia te hika hin mipi sin ah ruahnak kan duhmi te caan hmang dingin ka van in sawm. Si tuzaan caan ah vaurawng zunthil vanral vennak timi caan ah hin hi bantukin i telnak caan ṭha ka neih ve caah hin a nungmi Pathian Jesuh Khrih ka Bawipa le ka Pathian a min thangṭhat si ko seh. Vaurawng i kai tel khawhnak hi lungler hrinsor ka fa nau hna nih nai tel ve lo ahcun an ka ti le tuzaan caan zong ah hin lungler hrinsor fale nau hna zong nih nan ka duhdaw tuk ruangah kei cu ka tar cang le biachim zia zong ka thiam lo ka ti buin nai tel ve lo ahcun a si kho lo an ka ti le tuzaan caan ah hin ka van in tel ve nak si i tuzaan caan i kai tel khawhnak zong hi kan fale ca le kan fale hna le vaurawng hna i nan tlangaunak thawng in nihin ni caan ah kei zong hi hika hmun ah biachimnak caan ṭha ka neih khawh ve nak a si cah hin nan cungah hin kai lawm tuk hringhran. A nungmi ka Bawipa Jesuh Khrih ca zong hi lawmhnak bia tu caan caan ah hin ka rak chim timi hi biahmai ṭhia chim ka van duh i vaurawng hi lawmh lo awk hin an ṭha hrimhrim lo. Van vaurawng zun thil nih hin hi bantuk hi tlang rak au hlah u law hi bantuk biachimnak caan ṭha zong hi kan nei kho la lo. Zeitluk in dah ram le miphun caah nan nunnak nan thazaang le nan ruahnak le nan fimthiamnak le nan caan vialte nan pek i nan nupi le nan fale zawn zong ruat loin innchungkhur khar zawn ruat loin ram le miphun caah thazaang nan peknak le ram le miphun caah tha nan chuahnak hi a lak a si hrimhrim la lo. Hi bantukin thil ṭha nan tuahmi hi Bawipa nih a van ah khin nan min cazin vialte an ṭial biak dih cang hna timi zong kha tuzaan caan ah hin vaurawng sinah hin lunglawmhnak biachim loin ka um kho lo. I vaurawng i upa vialte lawng si loin kan fale tete aw aw zai lei in Pathian nih thluachuah a pekmi hna aw le zai hna hmang in nihin ni caan tiang ah zingka te tho in cuticun hla an saknak le Bawipa an thangṭhatnak zong hi van van in Bawipa nih a rak hmuhpiak hna i a sawsawh a si hrimhrim la lo timi zong hi chim loin ka um kho lo. Vaurawng hi zeitluk in dah Pathian nih an dawt hna i hi bantuk caan ṭha a rak in pekmi hna zong hi kan ram le kan miphun caah hin hi nanmah hrim. hrimhrim hi dothlentu nak dingah lam an hruaimi hna le prophet bantuk in a rak in chiahmi hna nan si zia zong hi ka hmuh tikah hin nan cungah kai lawm tuk hringhran timi zong kha lawmhnak bia ka van chim. I tuzan caan ah hin Lungler hrinsol sinah hin kai tel khawh ve nak hi a hmasat ah khan chairman ka fapa Thawng Zalin nih khan introduce a van kan peknak ah khan Reverend Chum Awi nupi a si ti khan a van ka ti le zei ruangah dah Lungler sinah hin ai tel khawh ve hnga tikir tikir a va mi nih Lungler he zeitindah ai tel khawh ve hnga ti zong nan ka ti khawh men. Asinain ka pa hi cawng saya rak si le Lungler ah hin minung pathum kan chuak. Lungler cu ka lai hritannak a si. Va ka neih zongah tikir pa ka vat zongah Lungler Lungler nu ṭhiamṭhiam ka si timi zong kha chim loin ka um kho lo. Cucun American ka um zongah khoi ka ka um zongah Lungler ka sinak kha a tlau kho hrimhrim lo. Cu ruangah cun tu caan caan ah hin Lungler fanau zong nih nan nute hi nan van ka cawisan i nan ka dawt i hi bantuk caan ṭha caan sunglawi hna nan van ka pek tikah hin kai lawm tuk hringhran. Keimah nan ka dawt lawng si loin a nungmi Pathian Jesuh Khrih a kan khamhtu kan Bawipa nan dawt a si timi zong hi ka hmuh tikah nan cungah kai lawm, Bawipa cung zongah kai lawm timi kha chim ka van duhmi si. I Vaurawng hi rak cawlcang hlah u silaw, rak cawlcang hlah u law tutan i kan dothlennak kan Kawlram ah hin zeitin hme kan um hnga timi ka ruah tikah hin vei ah khi ka thinlung te hin oh Vaurawng hi Pathian nih a rak hruaimi hrimhrim hna caan ṭha caan sunglawi a rak pekmi hrimhrim hna si. Pathian nih an thinlung chungah hi kan fale kan u le hi kan fanau hi Pathian nih caan ṭha a rak pekmi hrimhrim hna an si timi hi ka hmuh tikah hin nan cungah vei lawmhnak bia zong ka van chim rih. Nanmah tlang aunak thawngin nihin ni ah kan ram le kan miphun zongah zeitluk in dah Pathian nih nan rianṭuannak kha a cawisan i nan rianṭuannak kha a theih i nihin ni ah kan ram kan ram ah dothlennak kan CNF kan CDF hna zong zeitluk in dah hriam le nam an neih lo bu tein Pathian nih a dawt hna i dothlennak ca dingah he chet tiah an nunnak tiang pek in an thazaang dih umnak in an i pekmi hrimhrim zong hi Vaurawng pawl i tlang nan aunak thawngin a si. Hi tlang nan aunak hi a sawsawh a rak si hrimhrim lo timi zong kha van nolh lengmang hi ka duh. I cu ruangah cun atu caan te hi sau zong ka chim la lo, thapeknak te kha tlawmpal tein ka van chim lai i ka bia zong kha a lu le taw zong kha a chim cia ka thiam lo tikah khan vei a ruah piak zia van ka thiam u law. Vaurawng nih hin kan ram ca hin hi tluk in rian nan ṭuan ruangah nihin ni caan ah hin kan tei cuahmah, kan ral hi kan tei cuahmah cang i hi zong hi nan za nan thazaang der hrimhrim hlah seh. Atu ahcun zeitluk in dah nan tlang aunak thawng hin vei mi a van kah hna tiah cun atu ah khua tiang in pumpak khua tiang in vei zuamnak phaisa thawhnak te hna nan van tuah tik ah hin zeitluk in dah a ṭhat. Atu ahcun van i zuam cio a si. Khuate minung tlawmte inn a tlawmmi te hmanh nih kan ram le kan miphun caah vei nunnak a pemi hmanh an um. Kan ram le kan miphun ca hin hika i kan neihchiah te le kan thlacamnak te hi zeitindah kan tuah khawh ve lai tiin zaang an ṭan ciami zong hi Vaurawng kan fale rian nan ṭuannak song in a si timi zong kha ka hmuh tikah nan cungah kai lawm tuk hringhran timi zong kha nolh chih ka van duh rih. Cu ruangah cun nan tha chia hrimhrim hlah seh. Nihin ni caan hi Pathian nih a kan dawt tuk i Pathian nih hin Laimi hi a hleice in a rak kan dawt tiin ka ruah, ka hmuh. Zeicahtiah cun Pathian nih hin a mi a fa hna amah muikeng i a kan sermi hi a rak kan dawt hrimhrim, a hleice in Lai miphun hi a rak kan dawt, a rak kan dawt hrimhrim cuang in ka hmuh Zeicahtiah cun Pathian nih hin a kan dawt tuk ruangah dawhawh amah nih program hi a rak suai dih le ramleng hna hin kan phu lo le kan tawk lo in vawleicung ram kip ah a kan chuahtermi le vawleicung ram kip ah Bawipa nih khua a kan saktermi hna hi Pathian nih program a rak suai ciami lawng te a si. Cu ruangah cun nihin ni caan ah hin hi bantukin kan ram le ral a thawh tikah hin hi ral kan dohnak dingah hin ramleng a ummi vialte fanau vialte hna hi ral kan doh ral kan dohnak hi Pathian nih thluachuah a kan pekmi ramleng ah kan chuah te mi hi man nei santlai in kan hman khawhnak dingah kan thazaang in siseh kan neihchiah in siseh kan chaw le kan vai in siseh cucun kan thlacamnak in siseh kan ram le kan miphun ca hin ral kan doh zan te a si timi zong hi tuzan caan ah hin a ngaimi vialte zong nih nan rak theih ding ah hin chim ka van duh mi si. Atu caan hi ral kan doh lo ahcun zeitik ah dah ral kan doh lai? Atu caan hi caan ṭha caan sunglawi Pathian nih a caan te a kan pekmi caan a si caan a si caah hin atu caan te hin i thawh cio hna usih. Ahohmanh lungdong lo tein kan ram le kan miphun dothlennak dingah hin thazaang la hna usih law vei lung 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 vei lungrawknak um lo te le thazaang dernak um lo tein kan ram le kan miphun ca hin rian ṭuan ko hna usih timi zong kha chim ka van duhmi si. I nihin ni caan ah hin kan ram le kan miphun ah CNF, CDF hna kan fale kan nau hna nihin ni caan ah an nunnak hna an van pekmi te hna kan hmuh tikah hin kan ngaih cu a chia tuk hringhran. A si hmanhsehlaw hi kan fale kan nau hna an thihnak le an thisen luannak hi a lak a si hrimhrim lai lo. Thisen a luan lo ahcun zeitindah ral doh ahcun thisen luan ne fam lo ah i dohnak cu pei si fam cu. Cu ruangah cun hihi a lak a si hrimhrim hlah lo. Pathian nih awngminnak a kan pek hrimhrim lai timi zong kha tuzan caan ah tlawmpal te hi bantuk dothlennak ah hin van chim van phuan loin ka um kho lo. CDF kan fa kan nau le CNA zong siseh kan ralkap vialte hna nan cungah hin vei Bawipa nih thluachuah in pe hna selaw vei nih Sailo Vanlal Sailo nih hla a kan phuahmi bantukin ṭang ṭang fan fan rawh Burma a ti bantukin hla kan phuah bantuk tein ṭang fan fan ko hna usih. Lungrual thinkhat tein kan ṭuan caan a si. Lungrual thinkhat tein hi Satan ral hi kan doh caan a si. Hi Satan ral hi kan doh lo ahcun vei zeitik hmanh ah kan te kan fa ca zongah khan vei saltannak chungah vei luat ding hrimhrim hin atu caan hi caan ṭha Bawipa nih a kan pekmi si caah lung lungrual thinkhat tein hi ral hi do ko hna usih. Nan thazaang zong chia hrimhrim hlah seh. CNF kan ralkap le CDF ralkap nunnak a pemi family vialte hna zong nan ngaihchiatnak le nan ṭah ai hramnak kha Bawipa nih an thei piak ti hna a lak a si hrimhrim lai lo. Cucun ral a tummi vialte kan ralkap vialte hna zong upatnak kan in pek hna timi kha a donghnak ah ka van chim ka van phuan duh ve mi si. Kai lawm tuk hringhran. Eh si lung lunglawmhnak tampi kan nei. Nuam taktak si ko nan biachim ngaih nuam dih i atu caan ahcun hla van ngai ta si law ka hin kan nungak Bawi Par sinin hla pungkhat van ngai ta rih hna sih. Bawi nangmah caan siseh. Thisen hen kan suak ding Lairam mitthli luang hrinseng maw Khoi ah hin nan si dih Laihri kan ngei lo bang ar bang kan vai Chan zeizat he misal kan si lai. Maw ka Bawipa na sinah thazaang sinin kan hal. Lairam mithi tu si hram Kan i lawm tuk, Nu Bawi. Sile ka hin Pu Bawi Cung sinin biatawi kan ngaihnak caan hmasa rih la le Pu Bawi Cung nangmah caan si ta seh. Ok, kan lawm tuk Pu Alec. Tuzan caan ah Vaurawng buantual in keimah hna bia chim dingin caan na ka pek tikah hin ai lawm tuk ka lawm tuk kan kam sa chim ta ka duh. Mah cu khawh cun kan khua kan khuami cungah khan lawm tuk a hlei in keimah hna hi cu zeilei hmanh in ai chim ding zeihmanh a nei lomi ka si. Fimthiamnak lei zong a nei lomi ka si. Sihmanhsehlaw khuanu khuapa hna nih saknak sangpi he mah hna biachimnak caan tuzan ah an ka pek tikah hin an cungah kai lawm tuk. Ramleng ummi siseh ramchung ummi an cungah lunglawmhnak tampi ka nei i upatnak ka hmun te hin ka pek hna ti kha hmasa ah vun chim ta ka duhmi si. Le chim ding hi a caan hi a tlawm deuh cang caah a tlangpi deuh in a tawifian khawh chungin ka van i zuam lai i ka lung chung i ummi taktak lawng kha tuzaan hin chim ka van i zuam lai i minute 10 hlan ahcun liter ka van i zuam lai. I kei cu ralkap kha ka rak si ve cang caah khan ka bia kha a cian pah lai i ruahzia zong kha rak ka thiam pah te u ti kha nawl kan duh hna. Le atutan phaisa kan kawl nak ah hin a kan hruaitu nih phaisa cu zat kan chuahpi la ti thawng kan theih tikah hin zeitin thlah kan cawlcangh ning si la ti kha kan ruah tikah a kan lungre a van thei pah. Asina belte caan rau lo te ah zarh hnih zarh thum chungah a ting bak kha van chuak colh ka khuaruah bak har. Hi tluk in maw kan khua lungler mi kan lungthin hi a rak i rual le ram le miphun dothlennak kong ah hin kan lung hi tluk in maw a rak i rual ti kha ka hmuh. Le hi hi phaisa thawbur kongkau kan kan hruaitu nih a kan hruaitu nih khua an khan a kan tuk tikah hin ka ruahmi pakhat cu hi tluk in khuami nih kan lung ai rual i tingkhat hi olzaang tein kan thawh tikah hitihin rak ti loin limit um loin rak kan tin hna selaw tuzaan ah hin a um bal lomi tuanbia kha a chuak ding bak si tiin ka ruah. Cucaah cun van cah ko hna ning law khuadang zong khua upa hruaitu hna nih limit um lo bakin tu lio dothlennak hin phaisa her tuk ko caah limit um lo bakin kan ti hna selaw ti ve hna selaw a um bal lomi tuanbia he vaurawng ah hin kan theih ṭhan ko la ti hi ruahnak ka nei. La cucu sela CNA CNF hi a rak i thok ka in atu ka pu Zel nih a van chim ko kha. A hram thok ka in kan hruaitu hna nih atu bantukin kan ram nih harsatnak, ngaihchiatnak, thi le lonak hi kan rak ton sual la ti phan in he chet an rak kan chim i an rak kan cawnpiak i ramtang zongah an rak um i sihmanhsehlaw khakha kan lungthin nih a rak duh lo bia ma si hnga har tuk in CNA CNF hi kan rak chiah hna an rak kan chiah hi lai hi rak thei hna selaw kan mipi nih hin atu bantuk i dothlennak kan tuah lio harnak kan ton lio ah hin vei AA kan hmuh ko hna khi AA ralkap khi atu ahcun Min Aung Hlaing nih a muai bak in muai hna. Cucaah kha lio ah khan rak kan support hna selaw rak kan dirpi hna selaw kan mipi nih hin atu ah hin cun bai kan hi harnak kan ton mi nak hin a zia zong khi a zia deuh kho mi khi si. Cu tluk cun ka lung hi a fak. Le sihmanhsehlaw atu kan ram hiti hong si tikah hin mipi aho paoh kan lung a hong fiang. Vaurawng nanmah hna hmang in mipi tampi an i fiang i atu ahcun ramleng phaisa kawlmi tampi zong an tha a van dam deuh cang. I atu ah kan ram ah chim hau loin min hmuh bak in khuanu khuapa ramchung ummi nih an hmuh cang. Ralkap miṭhalo hna nih khua an rawk ning kan ram kan khua kan ram Thantlang an rawk ning kan hmuh dih cang i CNF kan pale nih an rak chimmi kha i fiang hna selaw khatatai kha a pha ding khi kan si lo tiah ka ruah. Le atu kan ralkap hna CNF PDF kan ralkap hna atu lio an cawlcang ning kan zoh tikah ka lung ai lawm tuk thazaang ka la tuk. Vaurawng hna nanmah zong nan cawlcanghnak nan i peknak ka zoh tikah hin thazaang tampi kanmah lei zong kan rak la ve. Kan tha rak tho tuk. Cucun kan ram ram chung i kan ralkap hna CDF siseh ralkap hna nan cawlcanghnak hi ka zoh tikah nan tha chia hrimhrim nan tha rak chia rak chia hrimhrim hlah u. A si khawh chung in hika ah hin kan in dirpi ko hna. Phaisa lei in a luh khawhnak tiah a lam kip in ka lei hin kan rak kawl cuahmah lio si ko kan in bawmh ko hna. Nan tha rak chia hrimhrim hlah u ti kha van chim ta kan duh hna. Cucun atu dothlennak ah hin a herh taktak mi cu lungthin a si. Lungthin nih a tei lo ahcun lamcho sang hmanh kan kai kho lo. Nilin le ruahsur hmanh kan do kho lo, kan ing kho lo. Cucaah cun lungthin hi a biapi tuk le vai lungthin hi zeitik caan paoh ah ṭhawnnak lungthin ṭhawnnak hi pakhat cio kan cung hin lak hna si law tuah van pe ko ning law khi Rohingya pawl kha Zakhan pawl kha Min Aung Hlaing nih a rak doh hna lio ah hin ṭatmah pakhat in a rak doh hna i ṭatmah pakhat ah hin tajin pahra an um. Le a rak doh hna i khati khan mualpho taktak in a chiah hna i a thi a lomi zong tam tuk an um. Sihmanhsehlaw kannih Laimi cu ṭatmah pariat bak nih a kan doh. Ṭatmah pariat bak in a kan doh i sicawng hmu man kha misual sual lawngte van thim hna pathum pali hrawng kha a van thlen hna tin ka theih ning si. Cu tluk cun a kan doh i Laimi nih kan hriamnam cu kan thei ko nan thei ko. Lai meithal a si ko. Automatic dohnak cun Lai, Lai meithal cun a si si kho lo timi cu kan theih sa si. Asinain nihin ni tiang a kan dohnak ah a kan dohnak kan zoh tikah hin Pathian zong nih a kan umpi a hlei in kan lungthin kha a si. Kan lungthin nih tei hlah selaw nihin ni ah hin ram pakhat si ve mi Lai meithal i van dir on hi cu a si kho bak lo mi ka si. Sihmanhsehlaw kan lungthin nih a tei tuk caah nihin ni tiangah thawngpang chia taktak hi Pathian dawtnak in kan thei thlu rih lo, kan thei kho lo. Le hi hnu hmailei zong siseh, kan ralkap nan kalnak ral nan tuknak siseh, nan orhlei zoh lo, kehlei zoh lo tein hmailei kha i zoh chih u law kan pawng i teinak um lo cun a hla deuh ah khin a um ti kha fian caah fek tein rak kal ko u ti kha ca kan duhmi hna si. Le tuzaan ah hin khuami hna nan cungah kai lawm tuk kei cu biachim kha tampi ka thiam lo vai caan hi tampi ka lak sual lai caah a tawi khawh a fiannak chung tein ka van chim duhmi si le ka van chim khawh tawk si le midang tu nih khan khuami kan pale nih chim a chim khawh tawk zong cu an van chim cang i caan hi sau deuh la hna selaw kei cu kha vial kha ka chim khawh tawk si ko seh. Hi hnu hmailei ah kan ram le kan miphun caah hin ka si khawh chung in kai zuam zungzal ko la ti zong kha van chim ta ka duh. Cucun hi dothlennak hin i pek bak a hau. Biatak tein kan i pek hau. Atu vaurawng rianṭuan mi hna bantuk hin kan i pek ahcun i pek lawlaw a hau. A chim lawng kan chim ding a si lo. Ni ni ah kan kan pawng kan pawngkam hrawng ummi tampi cu a chim lawng an chim i phaisa an tho duh lo. Kan khual hna zongah voikhat an thaw ah an i rinh. Le a har tuk. Cucun van chap ta ko la. Peng le tlang le khua le ram ti i vai ṭan a lami kha kan tam tuk. Hi dothlennak kha kha dawnkhantu taktak an si. Cucaah cun hi dothlennak ah peng le tlang le vei a ṭanh tukmi kha cu vawlei hin nan rak chuah lo ka ṭha deuh. Hi dothlennak ah dawnkhantu taktak nan si. Cucaah cun kha pawl lungthin a neimi kha cu zei kan ti hnga? Kha bantuk lungthin kha a ruat hrimhrim rak ruat ti hlah ti kha ka van in nawl duh fawn hna. Cucaah cun hi dothlennak hin za za bak i pe ko hna sih. Aho paoh Laimi simi paohpaoh. Cucaah cun vei zong kha Mary zong kha a neih chun Zihmu zihmui rim rimhmui bak kha a khuai le Jesuh a toih ko. A neih chun bak si. Cucaah cun i pek taktak ahcun a har lo. Nihin ni ah ram thumnak ummi le bang cu aho kan si ko ah a sifak tuk kan um lo, a rum hlei tukmi zong an tam la lo an um an um hmanh ah cu tluk cun kan si i kan lungthin nih a pek kan lungthin nih a duh si ahcun atu ah Chinland Club nih thlakhat ah zakhat nan thaw lai kan ti i cu zong cu zakhat kan hnu a liam ciami thlaruk chungah khan zakhat nan thawh lai tiah a kan timi ah hin zathum lawng a thomi zong an um zahnih lawng a thomi zong an um a tling i a thomi hi kan tlawmte le atu in tu thla hin kan van thok ṭhan i December thla tiang thla riat si cu chungah cun zeidah kan lawh ṭhan te lai cucaah cun tuzan i a kan ngaitu vialte ram thumnak ummi nan sinah ca kan duhmi hna cu. A line kan tla rua. Siahcun a line kha a van tla rua ka ti le laklawh tuk sual si le a van chuah ṭhan tikah ai laklawh tuk si le peh ṭhan te la. Lunglawmhnak tampi kan nei i a donghnak ti ko silo donghnak khei ti duhmi cu a tangmi chim rih lomi ka hin kan u Pu Zabiak a tang i amah nih van peh lawlaw ta selaw cu khawh cun hika hin kan u PTLZ kha nak kan sak piak kho ti la dak ma fung khat tein kei cu ngaih ka cim bak rih lo tu kha ngai kum rih si ahcun si khawh lo hra si le phun dang si khawh ahcun fung khat tein na van kan sak piak rih hnga ti kha ka van in nawl duh le ahcun tu caan cu kan u Pu Zabiak nangmah caan si so. Pu Alex lawmnak tampi ka nei. Tu bantukin Vaurawng ah kan nih khawmmi hna caan sunglawi tuk a simi nan i tluk caan i tet khawhmi lakah Lungler khua caan tampi kan pek ve caah hin lawmnak tampi kan nei timi kha hmasa ka van chim duh le lawmhnak siseh dothlennak lei in siseh forhfialnak kan pa le tampi in van chim ko cang caah khan kaa sungkhan tampi ka van rinh cang lai. Tawi khawhnak tein kan caan zong kha pahra le minute 15 hrawng ah dih khawh zuam sih ti ka si caah khan kan pa le chimmi vialte kha ka van rinh cang ko lai. A hleice in tuzaan caan ah kei khuami sinah tlawmpal ti lawmhnak bia chim ka van duhmi cu Lungler hrinsor a simi vialte hi bantukin kan Lai miphun hawi sinah le dothlennak ah tiin nunnak a thapmi hna CNA, CNF kan unau sinah hika in Pathian nih chawva kan pekmi tlawmpal te neihchiah in dothlennak caah santlai ve hnga maw tiin santlai lo mihrut minga upa bochan awk tlak lomi kan aunak aw le Kan khuannak aw cu nan theih i tuzaan bantuk zongah lunglermi Laimi sinah tuanbia kan ṭial ve khawhmi hi ram thumnak ummi ngakchia bik in upa bik tiang khuami vialte nan cungah lawmhnak tampi kan nei. Hmailei zongah kan ram nih a kan herh zungzal lai. A fim hlei, a thiam hlei kan si lo zongah kan ti khawh tawk te fangkhat fanghnih te si zongah lungrual tein kan dothlennak caah hin hika hin Vaurawng pu an si ah Laitlang lei ah CNF, CNA an si ah CDF an si ah kan khuami in kan i dirkamh zungzal hna lai. Hmai atu hi voikhatnak lawng a si lai ti chim awk ṭha lo. Kan ram dothlennak zeitin kan doh lai kan thei lo. Pathian bochan bu in le hruaitu vialte tlangautu vialte hna Vaurawng phu hna sinah seh CNF CNA hruaitu vialte CDF hruaitu vialte Lungler khuami nih kan i dirkamh zungzal hna. Kan khuami hika US ummi pakhat a min cu ka van chim lem la lo le a biachimmi ka duh tukmi cu cucu zei ah thla rak chim ti ahcun Lungler khua cu nan theih bantukin sakhan umnak a si ve tikah do ral buainak a van um ve rualrual Min Aung Hlaing nih uknak a van lak ve rualrual khan lungrethei kan um colh. Zeitik ah kan khua hi kah kan ton la le zeitik ah thla thi lo thawng kan theih la thawngchia kan theih la thin dawh kan um thla kan cam. Cu lakah Laitlang chungah cun Zatvai ṭang voikhatnak cun kha bantuk in kah kan van ton tikah hin Lungler khuapi kha a hrut a nga ti loin tar ngakchia ti loin ṭio ralpek kan um tikah khan kha lio ah khan ramdang ummi Lungler vialte hi zan kan var ngawt lai ka zumh. It lo bak in thlacam le lungrethei sivang kan rak um. Kha lio ah khan Lungler mi zong cu ramchung umnak a si khawh chung tein tiah kan nu le kan pa, kan pi le kan pu, kan fale zeitin kan zuan hnawh hna la ralzaam dirhmun in kan si ne ṭung kan ti le a si khawh chung in emergency meeting kan van ṭhu hna le cu lio zong ah cun tangka dollar thong 70 reng lo kan rak chuah khawh. Cucu Lungler mi kan lung kan i rualnak van chim duhnak te si le cu he pehtlai cun cu lio i kan naupa nih bia chimmi pakhat te cu hi dothlennak he pehtlai in Lungler khua zong nih CDF kha kan rak neih ve hna le biatak tein ralkap umnak a si tikah a caan nih bia rak chim bantuk khan dothlennak kan nau le zong CDF an nunnak pek in CDF an lian an van tlaih ve tikah Lungler khua nih kan si khawh tawk tein kan Kawl ram thumnak ah ram vawleicung ummi Norway le siseh Australia le siseh ahohmanh hruaitu hlei ti loin chikkhat te ah rungvengtu phu tiah min kan van i bunh le kha lio ahcun dalan hna rak um caah khan CDF committee ti zong kan rak chim ngam lo. Tete khan kan rak cawl meithal cawknak kan i thawh an ei din ding kan ti uniform kan ti a zeizong te khan te khan nan theih ko nan theih bantuk khan khua cio kha rak cawl rak si. Kha lio ah khan kan naupa pakhat na chimmi te pakhat cu hi dothlennak ah hin khua ah ram ah Kawlram chungah ka um ve lo nain hi dothlennak ah hin kan tangka ka chawva nih an daih a daih lo zong le ka neih le tlinh lo zongah ka thi thlor tiang hi dothlennak ah cun ka cawlcang la timi bia rak chim. Cu cu bia ka theih cun keimah pumpak lila zong ka nunnak zei thla rian um tiah bia chim ve tiah cun kan khua lawng si loin kan tu ahcun Thlantlang siseh Hakha zong siseh Hmunkip in kan Laitlang pumpik in Kawlram pumpik kan van tuar tikah hin zeithla ka lungthin chung um ve ti ahcun hi dothlennak ah hin a hrut a fim ti i check caan si ti lo, a nei a rum ti check caan si ti lo. Kanmah le kan si khawh chung cio in pumpak in, chungkhar in, khua in, peng in, tlang in kan miphun hi kan dirkamh bak ve a hau. Cucaah cun kan pale in tampi an van chim cang. Lungler cu hlanpi zong ah kan chuah hlan hmanh in kan pale nih dothlennak he an rak kalpi mi si tikah tuzaan ah kan nih Lungler khuami hna zong nih Lai miphun sinah Lai miphun hawi sinah tuanbia kan van ṭial ve nak khawhnak a ruang cem zong hi pakhatnak ah Pathian thawng a si le pahnihnak ah hmai hlanpi in kan chuah hlan in kan pa le kan pu le nih nunnak pek in Kawl uknak ṭhatlonak dohnak ah tampi anmah hmuh in anmah hmurka i an nun mithmuh kuttongh kan theih hna tikah hin Lungler tefa hna nih tampi an nehhnu kan zulh khawh lo hmanh ah atu ahcun ramthumnak kan um ve. Pathian lamhruainak thawngin kan hruh kan ngat bu te le kan neih lo bu tein kan nu le kan pa ruahnak kan hal hna i anmah forhfialnak le atuzan a ṭhumi vialte kan pa le kan nu le vialte nih meeting kan sawm hna tikah ahiah kan fale an au ve la lo maw ti tikah si e kan ti le ka hin Pu Thawng Za Lin he ti hin Bawnchin mah Thawng Za Lin hrimhrim hi rethei taktak in chungkhar pawcawmnak pinah a rian lei he American Lungler hrinsor bu zongah president kan ṭuan piak lio si. Amah hruainak in tiin a lamkip in ramkip ummi Australia lei unau zong siseh, Europe lei zong siseh, Malaysia zong siseh, kan si khawh tawk cio in kan van i au khuan hnawh i atu bantuk in miphun hawi sinah dothlennak caah kan van ti khawh tawk te kan van cawlcangh ve mi si tikah hin a hleice in kan pa le Lungler, kan nu le kan pa le bochanmi zeitik hmanh ah an umnak hmun zongah Lungler a ṭhatnak ding, Lungler min a chiat lonak ding a khuakhang zungzaltu, thazaang a kan petu, an an tonmi thil an experience lawng si loin an chawva zong in nihin ni tiang ah hin hi dothlennak tiang zongah Lungler ṭhanchonak zongah zeitik hmanh ah chawva zong kan tluk bal lomi hna Ngaihchiah zong in hawihlei in zaanghlei kan pe pengtu pa le kan rak i neihmi hi Lungler ka sinak kai uan cemmi si. Pathian nih chansau damnak pe hna seh. Hmailei khua caah, ram caah an tuahsermi an ruahnak vialte zong hi an fale nih a tuah zul kho man hna hlah seh law tuzaan ah tampi bia an van chimmi chungin hmailei ah khuami vialte a ngaitu hika ah ka ngaitu si hna seh, kan Lai miphun hawi zong si hna seh, Hmailei ah upa le khuafa an i hngalhnak, miphun le ram an dawtnak hi kanmah khua level te cun kan i uanthlar hna, kan i zohchun tuk hna, kan upat tuk hna. Kan Lai miphun kan hawi sin zongah hi bantuk upa bia kan ngeih i hruaitu kan upat hna i an chimh kan ngaih hna ruahnak kan hal hna si ahcun hmailei kan dothlennak zongah hin bawmtu an si lai. Cu ve bantuk cun hika hin kan pa le kan u le vaurawng ah zan chiar te din loin zan khat hmanh lak lo tein hi tluk ram thumnak chungkhar pawcawm kawlhawlnak a harmi ram ah nan caan sunglawi nan pekmi a tangka chawva cawk awk a ṭha ti lomi ram le miphun nan dawtnak hi zeitik hmanh ah kan philh la lo. Techin fapar tiang kan chim zungzal lai. Upatnak sang bik kan in pek hna. Cun kan ram ah Laitlang ah nunnak thap in ramtang le tihar rawlṭam le nilin khawh lakah kan nau le kan u le vialte hriamtlai in kan ram a kan kilven piaktu Ral ṭhalo uknak ṭhalo a kan dohpiaktu upa bik ngakchia bik tiang upatnak sang bik kan pek hna. Nan tuahsermi hi hmailei ah nan nau le nan fale nih zeitik hmanh ah kan philh la lo. Thlacamnak in, chawva in kan dothlennak a dih hlan lo cu kan nunnak um chung cu kan dirkamh hna lai. Kan santlaih ning cio in Zeitik paoh ah nan caah ready kan si peng. Ramthumnak kan um zongah, Laitlang ummi kan si zongah kan neihchiah, kan chawva in kan pek khawh hna lo thlacamnak siseh, Lai hlumi, Lai a hlummi Laitlang ummi vialte nu le pa hna nan zuat saṭil tisik an hnah nan dawt khawhmi hna zong rak daw ve hna u. A lamkip in i bawm si law, aho hruaitu kan si ah, aho hruaitu an si ah, anih khi anih tham cu ti loin hi dothlennak ah hin kan si khawh tawk cio in biatak tein kan lungthin dihlak in kan chawva ṭangṭi ding hin ka hin keimah zong nih a hlei in ka van nawl duh hna le cun van chap ka duh rihmi cu hi nu hmailei zongah vaurawng nan aunak hi kan rak theih zungzal lai. Khua in siseh, caan nih bia chim ka ti bantukin a caan lio ahcun a hramthawk ahcun khua in kan rak ṭang ko. Cun a vang kal le tlang kan vang ṭang. Atu ahcun khua le tlang si ti loin peng in a vang kal, peng in Thlantlang Hakha vang kal la. Atu cu kan van i fun chin lengmang. Cucu a ruang cu atu ahcun nan nih tlang, an nih tlang, kan nih tlang tinak in ahote nih dah thil hi rianṭuannak dothlennak ah hin mithmuh kuttong rian an ṭuan timi hi kan i fian bak mipi nih a herh. Cucaah cun kan khuami zong siseh, tuzaan ah vaurawng kan zohmi zong siseh, keimah i sawm le nawl kan duh vemi hna cu hruaitu an din le an felnak zoh loin zeitindah kan ral kan to khawh la le kan tei khawh la le zeitindah kan i fun la le hmunkhat te ah hi ral kan doh khawh la timi lungput pakhat te hi nei si law hi ral hi kan tei hrimhrim la le hmailei ah kan ram cu federal kan ngah khawh ve i techin fapar ah hi bantuk i kanmah bantuk in lungrethei le vansang au in hartong ti loin kan fa kan tufa hna um khawh ve nakhnga tuchun ni kan Lai miphun hawi sinah seh kan khua miphun kan khuami vialte cah kan duhmi hna cu aho an si ah hruaitu aho an si ah kan upa te vialte nunnak pek in a dohtu vialte kan umnak hmun cio thlacamnak dirkamh hna sih law an ṭhat an chiat zoh loin hmunkhat te kan i fun khawhnak hi i zuam ko usih. Vaurawng zong an au lengmang mi hi minung an si. A caan ahcun thadit caan an nei, thintawi caan an nei. Hi tluk an caan an pek hi kan ram le kan miphun caah hi tluk rian an ṭuanmi hi a zia an neh hnu zulh awk a ṭha lo maw? Zei nih thla kan donh? Nang le kei teh zan thum meeting i peh si law kan ṭhu kan celh la maw? Thil hi tuah taktak lawng ah hin a olhar kan i fiang. Cucaah cun kei cu vaurawng kan u le kan pa le kan nu pa vialte hna kan upat tuk hna, kan in bochan tuk hna, kan in zohthla tuk hna. Bawipa nih an hman hrimhrim hna la le kan dothlennak ah nanmah hi Lai miphun a kan chalentu, kan sining a kan hngalhtertu, kan dirhmun a kan thlengtu, ṭhawnnak a kan petu, kan hngalh bal lomi, kan theih bal lomi ruahnak ṭhaṭha le thazaang forhnak vialte le a har i zawn i ruahnak le i upatnak, i dawtnak hi nanmah nih hin kan i fun viar lai caah nanmah kan i fun viar lai caah hmailei zongah lungsau thinfual in nan caan nan riantangmi vialte chung dothlennak kan hmuh hlan tiang kan dirpiak hram u, kan aupiak hram ko u. Kan si khawh chung tein pumpak in siseh, khua in siseh, tlang kan in dirkamh zungzal ko hna lai timi kha biachim thiam lo ngaimi ka si ve le bialu taw zong um loin keimah lungchuak ka van chim thluahmah ko le ka chim sualmi um sual zia ka thiam u law kan dothlennak kan teinak ding ahcun hmunkhat te kan dir a hau. Nang kei ti si loin anih anih tham cu ti loin hmunkhat te kan dir i lungkhat te kan kel ahcun kan ral hi kan tei hrimhrim la tiah kei cu ka zumhnak si caah kan pa le vialte nan rianṭuannak upatnak kan pek hna. Laitlang lei in nunnak pek in raldohmi vialte upatnak kan pek hna. Cun a hlei in tuzaan caan ah hika hin Lungler khua nu khua pa vialte kan in chawnh hna bantuk tein nan caan nan pek i nan ton ciami siseh, cu hlan i ram le miphun nan dawtnak, nan tuahsernak vialte le har nan rak tonmi vialte kha tuzaan ah nan fale sinah thar kan theih caah kan i lawm tuk. Hmailei zongah kan rianṭuannak, Lungler khua kan ṭhithruainak zongah kan dirkamh u, kan chi ca u, ruahnak kan cheu rih u ti kha ka hin ka chim khawh tawk si selaw ka palmi cu ruahnak ruah zia van ka thiam u law nan zapi te cung lawmnak tampi ka nei ti kha ka van chim duhmi si seh. Kai lawm Pu Elek. Kan lawm tuk. Si, tuzaan cu nuam ngai ngai, biaruah he nuam ko cema. Nan dihlak in nan biachimmi a ṭha dih i ngaih kan cim lo. Sinain kan caan nih an det khawh ciahmah ve caah khan herh ning tu khan i theithiam ko hna usih law. Tucaan ah cun hika kan u Peter Zi nih hla fung khat tein khawh ahcun van kan sak piak ta lai i cu khawh cun ka u Pu Sang Zel kha an van in request mi kha zeitin dek lam um um lo dek nangmah nawl si te selaw ka hin Peter Zi khawh in cucu Peter Zi nangmah caan siseh. Si atu caan zong ei hnihnak caan nan ka pek caah kai lawm tuk hringhran. Lungler program zongah philh lo tein nan van ka tenh piak ve. Caan nan van ka pek ve le. Khampat ah hin Khampat ah a ṭhang lianmi ka si ko nain kei cu Lungler hi ka si ka ti khi ka thinlung ah um peng ve le. Cun kan khuami Lungler zong nih hin kaa dang Khampat i a ummi bantuk ruat loin kei hi cu Lungler mi taktak ah hin nan ka ruah ve le zong hi kai lawm tuk hringhran. Zan tuchun zan hna hin cun bia zong hi tampi zong hi caan um lio ah hin van chim awk zong si nain biachim zong ka thiam lo le biachim tu a thiammi zong kha nan tampi ko caah khan zeidang bia zong kha kei cu ka chim lai lo. Le Lungler khuami hi kan hmai nan kan hngal taktak kha kan chim duh. Laksawng ṭhiamṭhiam kha kan van sak ko la laksawng kha. Laksawng kha request mi si caah khan. Thihtian kan si lo ka dawt kan dang zaangfah hi. Hlan ka nei lai lo. Pathian thuam dang hram cu zo lai ka ngam lo. Thuam tang ding ka hing ka lungfah na vel he tal ka tong hnga maw? An ka ṭha hi va tong ve ko hmanh law. Do kho ṭung lo a caan caan law i ton cu lungleng hi a zual chin ka ti. Ka kut rual hawi nih kan tawn an phai tawn ai. Ka rual hawi hna ka lo. Conak bia chim hlah law kai lungsa te cang lai. Thawng pang ning kan hia ka lungfah na bel he kal ka tong na maw an ka ṭha hi va tong ve ko ning law. Zo kho ṭung lo a caan caan lawng i tong cu lungleng hi a zual chin ka ti. Kan hniang kei he ruang khat len cu nai nawn kho lo maw? Ka ṭang chungah na bang nai ze. San hi par ka uai na ṭhen siang lo e cu ka thin. Thawng tang ning kan hia ka lungfah na bel he kal ka tong hnga maw an ka ṭha hi va tong ve ko hmanh ning law. Zo kho ṭung lo a caan caan law i ton cu lungleng hi a zual chin ka ti. Zo kho ṭung lo a caan caan law i ton cu lungleng hi a zual chin ka ti. I love Se kan i lawm tuk hringhran. Hah sile tu cu donghnak lei ah kan u Pu Sang Zel nangmah caan van si selaw zeitin dek na van ti la ka thei ve lo. Kai lawm tuk. Vaurawng kan pu le tuzaan ai telmi Pu Thawng te pahnih cun Pu Bawi, Pu Kung nan cungah tampi kai lawm. Kei cu hla cu uarmi ka si. Le ka la phuahmi ram hla hi Atu pakhatnak cu Halkha i vei lam kan rak zawh lio zong ah hin biatak tein farmeng he kan rak sak pengmi si. Sihmanhsehlaw kan hla hi kan tharchuah lo le BBS Lai aw chuahnak i datpiak a ngahmi siseh cun tape phel i kan rak chuahmi siseh kha zong kha van sak ding si ko nain hla atu i vei song system ka zoh tikah hin kha ka sakmi kha thei sasua lo a kal sual lai ti ka phan caah le cun tuzaan cu kan lungler zan se lungler naih a si caah lungler ka ngaihnak hla te 2007 i ka phuahmi kha mah cucu atu Pu Bawi Uk nih a van kan chuahpiak la le cucu keimah zong nih cun khi a zulh sawh khin mut in ka zulh sawh ko la le keimah sak bantuk ah ruat ko law cu zong cu zapi sin i kan sak rih lomi si zapi sin i chuak ding in ka ka siam i pibil sung ka sakter cun pi oh nungak Zenivi sui ka sakter i le cu zong cu ka chuah kho rih lo le si anmah zong nih an sak thiam i si a hmasa cem mi hngahnak i sakmi kha pibil sung i a sakmi si cu ka hla cu Atu kan umnak khua Vancouver, Canada hi vawlei cungah khuadawh cem le khuanuam cem tiin khi a pe thliahmah tein kum nga te hna a rak ngahmi khua si ko nain kannih Laimi lungthin ahcun mah kha Vancouver nakin Lungler pei nuam deuh ko kha. Cun mah hi ka Canada ram nakin kan Lairam te kha a nuam deuh timi kha a var pakhatnak si. A var pahnihnak cu Vancouver khua hi Laitlang bantuk bak si. Atu ah Pu Thawng na cu kha na hong kan tlawng cang ko le na theih dih ko le. Laitlang bantuk si kha tikah eh, Vancouver tlang khi a sang ngai ve le Vancouver tlang ah kan va kai ning law kan, kan khua te ka hei cuan ning law ram kan ṭuan tawnnak Hi Sihsaibual, Ngarawh khuaitlang, thannak bomual hna kha an lang hnga maw? Ka rak ṭol tawnnak, ka kal tawnnak mual hna kha nehhnu khirh ṭhan um te hnga maw ti kha si. Cun a var thumnak cu kan pipu nih an rak kan rohmi le kan lungler tlatu Cun kanmah a kan vei thlahtu hna nih an rak tlakmi kan Lairam kan khuate kha lung chungah na caam zungzal ko ti kha pathumnak si lai le zaangfahnak ten cucu hong ka theihpiak thiam ko law tuzaan ca cun. Ka van ka van chuah lai mu tu. Lungleng taktak mi hla thar na kan dangh. Se kan lunglen phun taktak si. Tuzan cu phaisa in kan lung ning kan lawmhter chel, biaro ling ning kan chim chel, kan lung ning kan lenter chel si ko he. Le hi ka han kan u PTLG hrimhrim kha cu Laitlang lei ah na kan kirter viar. Han lio kum 30 hrawnghrang kan ngai viar ko cang he. Le kan i lawm tuk tuzan si kan caan kha a hlei ngai in caan kan van hman. Kan hman awk zong si ko, a sunglawi tukmi caan si ve caah kan i lawm tuk. Record kan ṭial zan a si, tuanbia kan ṭial zan a si i caan hi kan nih Vaurawng TV cu a herh paoh a hmang khomi kan si ko. Kan i hne lawlaw, ai hne kho bakmi ah kan i ruat ve. Thaizing kong kan chim kho lo nain atu caan tiang ah cun tu caan caan tiang ah hin cun zei paoh va chuak seh, kan nih cu ai hne ding kan si ti kha kan lungput si zungzal ko caah a poinak pakhat man um lo. I siah cun hika hin update tete a um sual ahcun update kha van tuah ta law ka lai lo caah update neimi nih ka hawile sinin update kan van ngai ta hna lai i update a dih khawh khan cun kan caan hong tlai cang caah khan seherh tukmi nan um dah lo ah khan cun donghnak ah kan kal ko hna lai. Nan dihlak in donghnak bia van chimter viar zong ah khan nazi pakhat kan rak than lai caah khan caan nih a kan pe ti lo i nan theihthiam theo lai ti zumhnak ka nei. Herh tukmi, siaherh tukmi nan um belte si le minute pahnih maw pathum maw kha caan ka van in pek te hna la. Si le ka hin ko hile sinin update van tuahnak caan ta so Pu Van na neih si le Pu Van nai hmasa la na neih lo si le Dr. Boy sinah si lai. Ka nei lo Alex. Lo si le Dr. Boy nangmah sinah caan ka van in pek. Dr. Boy na thei rua lo. Nangmah update si kha. Oh, ko rak chuak lo ko ka phi mi. Sorry, sorry si. Um, ti Pu Tial Mang um, Lungler 150 cun Pu Tha Thawng Lungler 200 har tongmi hna caah Pu Hmun Cung Khar Lungler 100 har tongmi hna caah Lal Uk Ceu Lungler 100 har tongmi hna caah cun Pi Sui Hnem Van Thluai Cin nu atu i Pu Sang Zel innchung nu si 500 kha har tongmi hna caah kha van si van thawh chapmi hna nan si si nan cungah tuzan cu Lungler naih taktak si ko a thaw a van thaza van chuahmi zong hi Lungler khua deuh lawng te nan si i kan i lawm taktak bia he hla e tu nan hla sakmi pawl kha kan lung zong kan lenter cun hla thar hika kan kan man thei kan man ngai hna i sunglawi taktak kan i lawm tuk i cu pakhat kan mah varong lei kan man chim chap te ka van duh ta mi cu thaizan tuzan tiang hi hartongmi hna ca tlangaunak kha zarhkhat chung kan hmang i thaizing ri in zarhkhat chung hi atu CNF CNA hi harnak tampi an tong ve cang le biakinn din le ei le hna an chambau ngai ti kan theih tikah kha anmah caah khan tlang kan au ṭhan cang lai i kha chawva kut samh ding zong khan rak tim te hna usih ti zong kha van chim chung kha ka van duh le se kho cu bel ko se tu Lungler tuzan roling tuan bia nan kan tial piak kha kan bia he hla he tuan bia he ali zong ti zong tling ket tein varong ca hrimhrim zong thazaang tampi na kan pek miphun dothlennak ca thazaang tam taktak nan chuahmi roling tuan bia nan kan tial piak mi cungah kan lawm tuk ti kha ka van chim duh ta kai lo. Siselaw biakku kanmah biakku ta hnih in lunglawmhnak bia van chim ta ve tuah. Ka hnih te lawng. Ka hnih te lawng eh. Tuzing caan ah ka zawn hin Lungler khuami hna hi kan van i tong kho le kai lawm tuk ka ka khat siseh. Cunin hi bantukin ram le miphun caah phaisa nan van thawhmi kan i lawm tuk hmailei caan zong ah hihi a donghnak si loin hram kan i thawknak cio si ko selaw timi te kha van chim ka duh kai lawm tuk kan i lawm tuk a za maw? Si, za na thiam tuk lawmhnak va chim. Na chairman kha Pu Thawng Za Ling kha donghnak lawmhnak bia maw a duhmi ka hnih thum tin va chim ta selaw cucun ka hen kan team Betty nih a donghnak a kan tuah piak te lai mu. Siseh, Pu Alex, caan sau tuk hnu ah caan na ka pek ṭhan le si lunglawm tuk si ka lawm tuk. A hram thok kha ka sim lio ah khan line ka fiang lo ngai le A do zia ka thiam u law. A dang kha cu caan tam tuk kal cang ca khan ka van chim ti dah lo le tu zan ah kan ngaitu a kan zohtu cun caan a kan petu vialte kan i lawm ti kha ka van chim ṭhan ta ko. Kan music kha song system kha chia ngai mi cung zong ah khan a ruah zia kan thiam u. Cun kan biachim kha sau pah mi zong ah khan lungsau te nan kan ngeih mi cung ah khan nan cung kan lawm ti kha kan van chim ṭhan ta ko. Kan chim bantuk khan kan pale nih an chim bantuk khan Lungler cu a hlan zong ah dothlennak caah a rak ṭuanmi a si i atu zong ah kan si i hmailei caan zong ah kan ram caah cun kan si khawh tawk tein kan ṭuan ve ko la timi kha khuapi aiawh khan ka van chim ṭhan. Nan cung ah ka lawm tuk ti kha donghnak a si ko seh tampi ka lawm. Lawm tuk hringhran. Le zeikhom si ah zeitik hmanh ah hin diriam tein caan hman kha a um khawh ve lo caah khan zan ah kan pale zong nan lungser mi um rih men ko lai sihmanhsehlaw kan caan hi nazi pakhat dengmang a hlei in kan hman cang caah khan kha nak pin van i hnek awk ah khan laklawh ngai a kan zohtu kan mipi zong hi zan tlai tuk tiang van ṭhutpi kha hmaikhah an si ve lo caah cu vial cu kan caan si ko selaw hika hin Betty nih lawmhnak bia ka hnih hrawng a chim lai cu khawh cun amah nih herh a ti ning in donghnak a kan siam te lai. Betty nangmah nih caan He Pu Alex ka lawm. Tuan caan zongah Lungler ka pa le le ka nu le ka unau he Vaurawng ah ton ṭhan khawhnak caan ṭha ka hmuh caah kei zong ka lawm tuk timi kha van chim ta ka duh. Cun ram le miphun nan dawtnak le miphun siaherhnak nan ngeihnak ah Bawipa nih thlua in chuah chin ko hna seh. Nan rianṭuannak kip cio ah Bawipa nih tlamtlinnak in pe ko hna seh. Tuzaan cu Lungler lavang cu na kan phiophi na phaisa chawva in na kan bawmh lawng si loin phiophi yi lei zong in ṭawan na kan lak piak chih caah lunglawmhnak tampi kan ngei. Kan kan i ṭial siseh, ka hin babawi siseh, ka hin ka pasang namah nih na kan phiophi rih chinchap le biaku la kei hna cu Pu Alex nih hlasak a kan thial sual la ti kan phang ko. Tikhan sila kan na lawm tuk hringhran. Bawipa nih let in in cham ko hna seh. Cun a kan zohtu mipi zong tuni tu caan tiang nam phone bill dih tein ka ti ko lai. Makha na kan zoh le makha na kan support pakhat zong si ca kan na lawm tuk hringhran. Kan dihlak tein Vaurawng member sami paoh kha mipi le ka hin Lungler kan pa le lei kha tata kan tuah hna la le makhan kan tuzaan kan program le kan caan cu kan donghter ko la kan dihlak bye bye tuah hna usih. Bye bye. Kan na lawm tuk ee. Bawipa nih thlua an chuah ko hna seh law. Kan i lawm tuk ee.